Selamat malam dan selamat berjumpa. Terutama sekali yang kami hormati yaitu atas nama Bapak dan Ibu Saibul Hajat keluarga. Dan yang kami hormati yaitu aparatur pemerintahan desa setempat. Ribuan terima kasih kami haturkan kepada Bapak Saibul Hajat keluarga yang telah sudi kiranya memberikan tempat dan jamuan yang sangat memuaskan. Ribuan terima kasih kami haturkan kepada para petugas keamanan, baik sipil, TNI dan kepolisian, yang telah sudi kiranya memberikan izin kepada kami untuk bertugas pada malam hari ini. Ribuan terima kasih atau kami haturkan kepada para tamu undangan dari Bapak dan Ibu Saibul Hajat keluarga yang sudi kiranya melangkahkan dua kakinya untuk menyumponi atas nama undangan Bapak Saibul Hajat keluarga dengan hiburan Lenong Betawi Mekar Baru. Lenong Betawi Mekar Baru di bawah pimpinan Bapak Lurah Odi Iyas yang beralamat dari Jalan Jambang nomor 2 RT 002 RW 011 Desa Kalisuren, Kecamatan Tajur Halang, Kabupaten Bogor. Saudara hadirin yang kami hormati, kedatangan kami serombongan ke daerah Ambulu dalam arti kata bukan untuk memamerkan hasil kecantikan dari para penyanyi kami dan bukan pula untuk menonjolkan hasil kebolehan dari para pemain kami. Kami rasa itu tidak sama-sama sekali. Yang mana atas nama seni dan budaya kami tentunya membaktikan diri di tengah masyarakat luas tanpa terkecuali. Hadirin yang kami hormati, cerita ini dapat disutradarai langsung bersama sutradara muda yaitu Bang Kucek Pribadi, dimainkan dan direkayasa bersama keluarga besar Lenong Betawi Mekar Baru. Pada malam hari ini dengan bangga tentunya akan mempersembahkan sebuah cerita yang berjudul Kebiadaban Tuan Tanah Kelapa Gading. Apabila dalam cerita ini para pemain kami kurang cermat, kurang tersusun, sehingga tidak berkenan di hati para hadirin. Untuk itu kami atas nama keluarga besar Lenong Betawi Mekar Baru mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Hadirin yang kami hormati, kami tidak panjang dan lebar berbicara, mengingat waktu yang sudah sangat simporit malam. Satu kali lagi kami ucapkan selamat menyaksikan dari awal dengan akhir dengan sebuah cerita yang berjudul Kebiadaban Tuan Tanah Kelapa Gading. Dongkrak namanya baru keluar dari rumah tangganya. Sebelum si dongkrak tunggu kawannya kotekin badan apa jadinya. Baik segitu juga gua tengok kawan gua. Pinggang pada ngebretek. Belum kenal sama saya ya? Belum. Mat bule, gua dari rumahnya. Tidak lain tidak bukan pekerjaannya. Rampas begal nih dia punya buatannya. Ahmad bule di sini belum menunggu kawannya, baik dia melenggangkan tangan apa jadinya. Mengapa lu? Mengliatin gua. Apa? Apa tanda tunjuk? Ini mic. Hah? Ah, bisa bejo. Gua nungguin temen gua. Ya. Tubuh kaki. Ini dia. Siapa lu? Le. Eh. Ujung Busra. Wah. Gua temen lama lu. Gua kirain siapa lu? Dah. Sehat, gua. Alhamdulillah, makan gua pengen. Iya, gua kira lu udah mau mati, Le. Iya. Emang udah lama gua menunggu datang lu. Lu tunggu duduk dulu. Duduk. Duduk. Malum udah tua mah. Memang lu gua tunggu-tunggu kedatangan lu. Oh, jadi gua lu tunggu-tunggu. Iya, hampir lagi gua berangkat lu kagak buru datang kemari. Waduh, kebetulan kalau gitu gua datang secepatnya, Le. Karena begini. Gimana, Le? Ada banyak kawan kita. Betul. Yuk, kita samper satu persatu. Oh, jadi kita nyamper kawan kita. Iya, ayo. Berangkat. Yuk. Darahnya. Gatot sudah lama tidak bertemu dengan kawan-kawan. Baik nih hari, kira pendapat apa jadinya? Cukup buat Gatot, baik tunggu pendapat kawan-kawan. Siapa lo berani terasa kerusuk di rumah tangga gua? Kalau musuh silakan maju, kalau kawan mundur, mundur, mundur. Udah bosen hidup, Gatot Raja Tegeng. Itunya kalau datang orang Japar. Gua beri anaknya bulan mulut. Kali lu. Kalau orang safar beranaknya bulan safar 5 bulan mulut lu. Gua mau keluar bulan safar, kata emak gua nanti wetong bulan mulut banyak yang sedekah. Boleh jadi lu bulan. Berani. Berani. Sok. Apa lu cengar-cengar? Cengar-cengir, ya. Lu dulu, kalau lu kalah baru gue belain. Oh, jadi gua duluan. Iya, lu dulu. Kalau gua kalah, lu baru maju. Iya, baru gue maju. Belain gua kalau kalah. Gue benar gue banting kan. Pokoknya tenang dah. Gue belain. Iya, lu gue belain, gue belain. Buset, Le. Pala apa kelapa, Le? Ujuk deh, Le. Sakit banget, Le. Le, Le, gue mengeri, Le. Abis, Le, lu. Le, lu digebukin ke diem bae. Ujuk. Buset. Salah. Lu bener dah. Kenapa? Buset. Ya pantas kalau gua ke rumah lu lagi nyangur ya lu. Tiba orang kasih mic gua begitu lah. Ya kagetannya nggak begitu-gitu amat nurun. Salah. Kagak begitu. Bule, bule. Lah sekali gua udah bule begitu. Maksud kedatangan lu ke rumah tangga gua ada maksud dan tujuan apa? Lah bukan baru gua mau ngomong lu ketawa. Emang lu belum ngomong? Lah belum. Terus dengan sahabat gua tertawa. Ya bang. Lah cekak amat, Le. Lah ngapain tiba orang tawa? Ada maksud dan tujuan apa lu datang tengah malam buta ke rumah tangga gua? Lah duduk kenapa? Buset kagak punya bangku apa lu? Itu namanya seorang jawara. Bukan orang juara gitu mah, orang setruk. Masa orang setruk jalannya begitu, Le? Ya gua kalau duduk mah di bangku. Itu bangku. Nah. Kenapa cucunya tiba duduk? Ngek tuh begitu mengapa? Jawara beda, Le, langkahnya. Itu namanya jawara. Kalau juara begitu. Ya coba lu. Ayo duduk. Duduk. Lu jelasin maksud dan datangan lu ke rumah tangga gua. Cepat. Begini bang, saya datang ke rumah abang berdua. Maksudnya tidak lain ke pekerjaan kita. Sebelumnya abang memutuskan dan pekerjaan, bagaimana baiknya? Oh jadi lu minta pendapat sama gua. Benar. Sebelum lu berangkat dengan pekerjaan lu mau nanya sama gua. Benar. Lu jangan lambat di rumah tangga kita. Kita masih banyak kawan dan banyak ada pimpinan. Oh begitu. Apa salahnya setiap pekerjaan kita tanya keputusan pimpinan. Iya, iya. Berangkat di hari jangan lambat di rumah Ayo. gua. Siapa aku? Maing, tempat tinggal di Kelapa Gading. Maing tukang bobok, tukang tarok, tukang putusin tali rok. Maing gitu loh. Mengingat si Maing biang brengsek, biang resek. Baik, lepaskan seada-adanya. Buset deh. Nyanyi. Hei, Jago. Baik, tunggu kawannya. Iya. Gemes main. Iya apa? Pimpinan. Iya PA lu. Orang di mana yang berani duluan ya takut belakangan. Itu tadi gua ngomong begitu. Emang iya. Hei, siap lu. Gua. Apa ini? Golok. Sampai silau. Ngomong tidak benar. Nih, golok. Iya, Bang. Jangan sembarangan lo. Galak banget naik. Ya. Ya. Lu Lu giliran berantem aja lu suruh bedul dulu lu. Oh, bener-bener. Pada rese, pada berisik. Kalau teman masuk, kalau musuh mundur, mundur. Masuk, Le. Ing, ini kaki emang apa, Ing? Ing, lu kebangetan, Ing, ini kaki sampai numpuk. Kaki sampai kayak jahe loh. Mentang-mentang mesin hujan, kaki kayak lengkoas. Loh, lu jangan ngejek gue loh. Gue injek meletak loh. Buset. Apa ini? Kalau golok buat apa? Ngomong kagak bener. Golok. Leher. Sekali lagi lu bicara. Nih golok. Nih leher. Lah, ngapa lu? Gue ngunjukin nih golok itu leher. Sini lo. Duduk. Duduk, duduk. Le, bener-bener lo. Datang ke rumah gua bukan beliin rokok, gua lo bonggol. Bilangin sama gua, Le. Bilangin sama gua, Gatot. Diam, Siapa itu? Diam, Jo. Ya, Jo juga gampang. Oh. Jadi begini. Iya. Berarti datang ke rumah juara. Kita salam dengan pukulan, bukan? Begitu. Bukan seperti salam lingkum. Iya. Berarti pukulan ngetes, saring mengetes. Oh, lo mengetes gua. Apakah masih celi? Apakah pendapatnya masih unggul? Lu sama siapa, Le? Sendiri. Oh, sendiri? Ya, sendiri. Ya. Lah kan lu datang bertiga, Le. Lah lu datang ke rumah si Maing bertiga, lu mau ngapa dewekan? Sini lo. Lu nggak ngehargain gua lagi bicara. Pakai ke sono lo. Ntar dulu, Bang. Ntar dulu, Bang. Kan gue datang ke situ ke bangku gue sendiri. Iya, betul. Ya kalau berdua tuh gue tuntun, lu tuh baru berdua. Lah kan ini gue datangnya sendiri. Lah iya di sono mah. Lu sama siapa, Le? Sama siapa lu, Le? Buset. Siapa lo? Kurang ajar lo. Iya. Kalau kagak lari buntung lu. Untung lu kabur, kalau nggak kabur kaki lu buntung. Kalau gua mah kaki. Siapa lo? Si Dongkrak. Putra Kencer. Iya. Duduk, duduk, duduk. Duduk. Krak. Lu jangan begitu dong. Gua kan wakil pimpinan. Ngapa lu kitik-kitik kepala gua lo? Pukul. Begitu. Ternyata lu masih hebat. Siapa lo? Banyak amat. Angkat ing. Ing. Orang mau diangkat bayar. Gua mah pengen tahu jago tua sampai di mana dilawan tiga mampu kagak ngos-ngosan rumah. Siapa lo? Gatot, Gatot. Begini Tot. Begini Krak. Begini Lek. Yang pokoknya bagaimana? Yang warna merah. Lu jangan lama. Ya. Masuk lo. Pimpinan kita udah mengharapkan kita. Jadi hari ini kita berangkat. Kita berangkat. Ayo, jangan lambat. Kita kebutuhan kita sehari-hari luar biasa. Betul. Jangan lupa nanti lo. Apa? Pada datang. Siap. Tanggal 14. Siap. Nyoblos. Ayo. Tanggal pendek. Ayo. Gedor ceritanya tambak setu tumpah darahnya. Nih si Gedor biar kecil biangnya jago. Mengingat si Gedor banyak anak buah. Baik sebelum lu kau nak gerakin badan apa jadi. Sini juga gua tunggu kawan gua. Hei! Hei! Siapa lu? Siapa lu? Pengen gua tembok. Musek. Dah itu pun di semen pisan dah. Jangan tenggarangan lu. Kopi luwak banyak, airnya kagak. Nih. Mana si dongkrak? Rak. Buset deh. Kotok. Sial dangkalan. Sentimen. Sentimen. Gila. Kayak Pak Itik. Mas Di. Ini lagi genting Mas Di. Krak, lu hajar Krak. Lu tes. Kalau lu kalah. Kalau gua kalah bilangin bapak gua. Bapak lu siapa sih namanya? Si Gedor. Cer. Bilang mesen kalau dia kalah bilangin bapak gua. Wah. Wah. Awas Krak. Hati-hati, Krak. Buset. Lah. Anjay. Ih, pada sedeng semua ya. Ah. Buset, kepala gua dirorot, Le. Kalau si Mas Dini nyeksa, gua digendangin, gua joget dia berhenti. Anjing. Buset. Anjay. Hampir-hampir ke prasmanan pala gua, Le. Tak gitu. Hei. Siapa lu? Saya, Bang. Siapa? Bule. Hah? Bule, Bang. Ada apanya? Saya, Tangan Pak. lu dingin. Saya, Pak. Duduk. Iya. Ntar lu jatuh. Apa? Masuk. Cap teko. Masuk. Ya, iya, iya tiba. Kode Tiba ini. cap teko. Kode cap teko jatuh. Bentar dulu, gua belum banting. Ya ilah, ilah. Lu nggak boleh denger gendang lu. Ini Bang. Wah. Udah ngapa lah. Yah, gue cecek juga lo. Suwe banget lo. Kagak boleh ke anak pisan ya? Lu ngaku nama lo. Paling ngocol. Mana Gatot? Le! Begini. Ada Gatot. Lu naik kelapa, gue mau uram. Buset, bukan. Maksudnya bukan Gatot Singkong. Gue mau kerja gaplek lo. Namanya Gatot. Yang ini namanya cacing. Saya Pak. Iya. Saya. Buset, hidung gua. Hidung bukannya jambu, buset. Buset. Ada bahaya yang dicopot ya. Hidung kayak pengki. Buset. Kayak jambu air. Hidung gua dicomot. Hing, Saya Pak gue denger lu nyalek. nyalek. Siapa milih dia? Udah jual sepeda kemarin. Iya. Ya, abang-abang apa nyalek jual sepeda. Sepeda bokim lu colong. Nah. Enak itu lagu daunnya gatel. Daun pulus. Daun pulus pasar Citayam. Ngomong. Saya Pak membawa rombongan. Hah? Bawa rombongan. Berapa kombi? Ya ilah anak buah bapak itu yang namanya si Gedor, si Anu, Dongkrak. Dongkrak. Bule. Bule. Ono Gatot Singkong. Gatot. Maing Pak. Maing. Iya. Nyolong sepeda. Ya. Maing jo. Nyolong sepeda buat nyalek. Segala nyalek disebut-sebut Pak. Ing. Ya. Begini. Sekian lama lu gue tunggu. Iya. Lu tahu kan? Baju serba hitam. Betul. Cambang beserta kumis. Nah. Orang jahat. Iya. Rampok begal punya buatan. Betul Pak. Di mana orang kaya? Kita copet. Buset, bukan dicopet. Bukan dicopet. Diapain? Dirampok, dicolong, digarong. Rampok, copet mah kecil suaranya. Kalau digarong suaranya serem. Aku mendingan nyopet orang yang meleng. Iya kalau meleng emang nyopet, digarong ini mah orang lagi tidur. Mau kabar apa lu? Gue nyumput ah. Mana? Ada polisi. Di mana? Di polsek. Setan lo. Lo di polsek ngunjukin di sini lo. Kan gue mah ngebilangin polisi di polsek. Buset deh. Lo polisi di polsek diunjukin di sini. Jantung gua hampir jatuh. Sama. Saya mah kak komo. Ya maklum lo orang jahat sama polisi takut. Lah emang iya. Jangan kan sama polisi sama angsi lu takut lu mah. Lah emang iya melin mas. Begitu Pak. Datang kemari saya bawa teman-teman. Tukang rampok, tukang begal, tukang nyolong. Biasanya kalau bawa bau wangi begini, minyaknya minyak merek Jamaika. Bang, lu kan di Jamaika. Jamaika. Hey. Matangnya merah. Ini wangi bos gua, bos muda Sultan. Hey. Sultan. Sini lo. Tuh, saya. Bos. Dor. Lagi jangan dulu mah bos manggil bapak bos nih. Setiap manggil gue duit dulu, baru gue datang. Lu jangan ngomongin perkara duit sama gua. Kerjaan lu aja lu belum beresin. Nih. Kerjaan apa? Sini lu, gua aja ngomong. Duduk biar enak. Atur tuh, atur. Awas. Tamu gue nih. Atur tuh. Ini tempat rumah lu ini. Duduk. Ini rumah lu. Rumah gua. Kerja bertahun-tahun sama bapak gua, rumah lu kagak lu bener-benerin. Duduk, bos. Ini mah diseruduk ayam. Balik rumah lu ini. Cerita, bos. Duduk yang bener lu depan gua. Yang itu mabok. Ing, kaki gua hilang, Ing. Ing, kaki gua. Ya ilah ilah. Kaki. Mana? Tadi emang kaki lu di mana? Tadi mana emangnya? Tadi mah pergi ada. Ini ada tuh. Benang. Buset. Ada lagi. Lu ada gua masih pada bercanda aja lo. Ya bukan gitu bang. Lah kalau dia duduk di bukan bercanda bos, grogi bos muda datang. Sini jangan makin duduk sama gua mah. Gua mah perkara kudu cepet. Saya duduk. Terus gua mengikutin kelakuan bapak gua. Sini. Ya ceritain. Itu dompet jangan kepal baik apa gua hari megang. Lah tenang baik kalau masalah urusan baik. Kelar, gua keluarin ini duit. Pegawaian apa sih? Jangan pakai pelotot sama gua. Gua jago. Gua bayarin mata lu nih. Anjay. Siapa itu? Sini. Saya Pak. Well. Sini. Ya maing. Umur lu tua udah. Jatah babok aku. Lu ngapa sih? Lah, pantar pindri kagak keluar. Boleh jadi dia mabok, air saja nih pinum. Buset itu risok. Siapa yang lu punya nama? Saya Maing Adiwiguna Republik Indonesia Merdeka. Anjay. Iya, Pak. Nama lu ada Anjaynya? Ada Anjay. Itu nama engkong lu apa nama bapak lu? Gua yang ditanya. Lah kagak kelupaan lu mah. Ah, lu mah. Saya Maing. Lu Maing? Iya. Udah. Set, ya. Ada apa bos? Dibagi duit kagak. Itu anak buah lu. Anak buah saya. Lu kagak bisa cari yang muda-muda, anak buah lu yang keker-keker. Tua-tua begitu lu. Buset. Masih lu ajak begawe. Denger dia. Kesinggung Pak saya. Kesinggung. Bayar Pak, bayar. Biar saya tua Pak. Aduh. Ya itu udah. Ih. Tot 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 tot. Ya bener. Tua-tua banyak lagunya. Gue bilangin sama lu. Gimana Bang? Dari zaman perkara baba gua udah nyuruh lu. Betul. Masih ada satu tunggakan kerjaan lu yang lu belum rapiin sama gua. Yang di mana nih? Tuh, yang di Kelapa Gading. Lu belum rapiin. Aki-aki udah tua. Betul. Yang muda mau perjaka. Sini lo. Ya iya, aki-aki udah tua. Lu kurang duit gua bagi. Ya bukan kurang ya kalau segini mah Pak sampai kemana. Cuma 20.000. Anjay. Anjay. Begini Dor. Belum boleh megang duit. Nanti hilang. Sepeninggalnya baba gua. Baba gua pesan sama gua. Tong, lu pinter amat. Tong. Gua udah kurang sehat. Urusan perkara tanah masih ada ya tunggakan noh di Kelapa Gading di belum rapiin. Masalah tunggakannya apakah dia belum bayar pajak? Kalau masalah pajak udah pasti jam bayar. Yang belum apanya? Nih, pada waktu dia pengen nanam padi sama nanam jagung, datang ke rumah baba. Terus? Pada waktu itu minjem duit yang sampai sekarang belum dipulangin. Berapa duit? Masih ada 2 miliar. 2 miliar. Duit semua. Duit semua. Kemarin gue udah ketemu sama pengembang. Tuh, Bos Sultan. Yang katanya itu lahan mau dipakai bakal apartemen. Sekarang begini. Sekarang begini aja gue bilangin sama lu. Nih, anak buah lu bawa. Pokoknya di rumah itu aki-aki yang ada di Kelapa Gading tuh, rumahnya di pengkolan di pojokan ada pun pisang. Lu tahu kan? Nah. Si Gedor orang jago yang gak ada duanya. Gue tahu. Besok pagi tanah gue bawa ke rumah lu. Nih, masalah perkara janji gue pegang bakal kepala lu. Gue bilangin sama lu, itu masih ada orang rumahnya lu kosongin, orangnya lu suruh pergi. Kalau ada sertifikat tanahnya lu bawa ke gua. Siap. Bulan. Tuh. Woi. Tuh. Woi. Buset. Dor. Dia PA lu ya? Gua bilangin sama lu. Gua baru sebut namanya Bos Sultan tuh. Anak buah lu udah tadi bilangin. Gua punya bos juga. Bos Anwar. Ada Bos Anwar. Bos Anwar mana nih? Itu tadi udah nemuin gua di belakang. Bos Hasan. Ada dua-duanya. Kalau abah duit pada berebut ya. Pokoknya begini. Lu tugasin anak buah lu. Nih yang tua-tua kalau bisa lu tinggalin. Ntar lu. Bule. Nah. Sini. Ini bule namanya. Dongkrak sini. Saya. Hoi. Sini. Main. Ya ilah. Berapa? Sini. Hoi. Ntar lu, sini. Lu tahu rumah Ki Sangkel? Yang punya tanah di Kelapa Gading? Ing. Gua udah kagak manggil baba atau abang sama lu. Jangan bercanda be depan gua. Lu tahu kan tabiat baba gua. Sekarang begini, nih lu ikutin perintah yang namanya Segedor. Noh, lu bawa yang namanya nih, anak buah lu ke Kelapa Gading. Beres dah. Duit bos yang 70 lu si Tata. 200 si Tata. Ya, ilah. Sekarang begini jangan pakai lama. Gua tunggu di rumah. Itu rumah masih ada orangnya. Lu suruh pergi. Baik kalau begitu. Sertifikat ada di rumahnya, lu bawa. Gua kagak ngerti. Sertifikat bawa, tanah bawa. Seadanya. Bukan tanahnya lu bawa. Itu lahan lu kuasain. Orangnya suruh pergi. Ya kalau nguasain tanah mah harus dikepel, Bos. Berangkat nih bakal ongkosnya. Buset, tar dulu 50.000 mah gue lebih ujuk busek. Hei, kalau perkara bagus, perkara lu bener, Bos Sultan jangan kata 50.000, 200, 300, puluhan juta lu bakal gue ongkosin. Gua biar kecil begini. Jangan lupa asal. Pantang kagak berhasil kalau gua kerja. Nah sekarang gue tunggu. Iya ilah lagi uplak duit, baik Bos. Jangan lupa gue gocap. Sini. Lu kan anak buah, hitungan sini. Sini. Lu mau gue berhentiin? Jangan hitungin yang 200, jangan itu sering gocap. Lu gue mau berhentiin. Lu anak buah gua jangan pakai menentang. Gue berhentiin. Sini. Lu mau duit? Mau duit? Manjak udahin besok pagi dibayar. Itu Bos Sultan mana? Sama mie gede rasa. Dor, jangan pakai lama. Gua tunggu 2 jam, perkara berhasil lu gua tunggu di rumah gua. Saudara-saudara, lu jangan pada pakai lama. Lu ikutin apa perintah Gedor. Bes. Gue pulang, gue tunggu di rumah tangga gue. Ya. Oh. Buset deh. Maing belon. Cara gocap ah. Maing belon. Ah, lu pegang sih. Lu pegang lagi. Dengerin. Lu pegang. Woi, sini. Ini kita dibagi duit pelurah tahu kagak? Dia kagak tahu. Takutnya di korting bayaran kita. Bisa jadi. Ayo kita berangkat. Ntar dulu. Ini job gede. Ini malam Minggu. Ya. Tanggal 4 jatuh tanggal 5. Ya. Hari bagus buat nama gua. Iya. Berangkat sekarang. Yuk sama gua ikutin. Berangkat. Bego. Bahar asal wetan niari baru kelihatan. Mengingat Mat Bahar seorang keamanan di rumah Saudagar Wahab. Baik niari, sebelum dia tengok pekerjaan baik gerakin badan salam berkenalan. Cukup segitu juga baik, tengok dia punya pekerjaan. Begini kalau rumah orang susah mah. Balak banget. Ini pemberitahuan ini mobil pick up tolong digeser, ada yang mau keluar katanya. Tahu mobil apa yang mau keluar, lupa tadi. Begini kalau jadi orang susah mah. Punya laki nganggur, kerjaannya makan tidur, makan tidur. Kalau bangun tidur marah-marah nanyain nasi makan ada apanya, tawan dia kagak kuli, kagak ngapain, pengangguran. Utang udah selebar warung. Kita mengutang lagi malu sekarang nih, kayak sekarang kagak punya beras mengutang malu, selebar jagat punya utang. Bagaimana ini kita urusannya, mana aki-aki saya mah emosi mulu kerjaannya. Ini mumpungan dia kagak ada ini. Bang, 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 ngelihat laki saya nggak yang orangnya gering, kurus, udah mau mati, ada nggak ngelihat nggak? Kagak. Belah ono bang, ngelihat lagi gali sumur, walaupun tenaga kagak kuat. Kali aja dia kagak ada, mah cemburuannya gede banget soalnya, ngapa-ngapain nggak susah. Saya mau nyanyi dulu kali aja di sini kali, namanya mas saya mah warga susah. Pak Lurah kali di sono inget sama warganya, lagi susah nggak punya beras. Di belakang juga di sono ada Bos Sultan, Bos Anwar. Kali-kali kesian sama saya. Saya mau nyanyi bang. Kali aja kalau dapet duit membuat beli beras 3 karung. Bang, saya mau nyanyi. Tirajana. Suaranya jelek amat. Tirajana, ini lagunya, lagu India. Tarik bang. Tak tak tok tok wae tukang musik udah kayak tekek. Ayolah. Ria, iramanya Melayu, duhai sedap sekali. Iramanya Melayu, duhai sedap sekali. Sulingnya suling bambu, gendangnya kulit lembu. Dangdut suara gendang, rasa ingin berdendang. Dangdut suara gendang, rasa ingin berdendang. Tirajana, Tirajana, ini lagunya, lagu India. Oh merdunya, merdu suara. Oh penyanyinya, serasi dengan lincah gayanya. Oh, karena asiknya aku hingga tak ku sadari. Pikul bergoyang-goyang, rasa ingin berdendang. Pikul bergoyang-goyang, rasa ingin berdendang. Aki-aki memodar kali. Lagu tai kali tua-tua. Sabar geledek kali mah. Mengapa emang itu? Kata gua perempuan dari belah sono. Lah, lu nek. Emang mengapa gua lagi nyari duit? Oh no, Bos Sultan belum bagi gua. Dia belum mersen, lu udah masuk aja. Jangan segala nyari duit di sini, malu gua sama temen-temen gua di sini malu. Malu lu punya, makan doyan. Nyari duit ogah. Mampus kali maki-aki. No lihat no. Mengapa? Si Tini, lihat ini, no bini ganda. Siapa itu dia? Tini. Iya. Mengapa dia? Dia no, RW culik. Ada dia? Ah, malu gua sama. Dia yang gak punya malu, ketahuan kita gak punya beras, kagak pada bagi. Lalu katanya aki-aki bininya kebegono amat. Gue mah biar kata begini, biar kata udah tua, gue mah suara gue masih bagus, goyang gue masih indah, hoy. Emang gue gini-gini ke mantan. Mantan penyanyi. Mantan jablay, gue kagak sombong. Pantes amat. Gue tahu. Lu emang jablay. Kenapa? Jablay kebon nanas. Kalau ngomong suka bener. Lu ngapa lu? Ambek bae digedein, kentut gedein. Nek, kok banget amat sih lu. Saya. Tuh ada yang manggil. No RT Nano. Apa teh? RW kali. Aki. Tuh. RW culik. Apa we? Aki. Saya. Aki bekas. Saya bujuk bus. Ketahuan orang lagi jualan aki lu sautin. Mampus mah tukang aki punya mobil liwatnya soalnya kan lu kampung kandang. Keliling di sini. Au. Ambek Beki, jangan suka gede ambek Ki. Pikirin bagaimana nyari duit bisa kita biar kita bisa pada makan. Ambek be ambek digedein. Memang gue orang gila mikirin duit. Bukannya mikirin duit, maksud gue nyari duit kemana ke jangan ngutang mulu kagak ada bayarnya. Gampang. Tuh, nyari duit gampang Nek. Gampang bagaimana? Bentar, biasanya nih gue jam segini anak kita si adik teman-temannya banyak tuh. Iya. Ya cuman ya bagi gua. Kalau dibagi terus gue minta sama siapa yo? Kalau lu yang dibagi. Nah, gua yang dibagi mah bininya bakal dibenas. Lalu lu ngapain orang kerjanya makan tidur doang? Nah, lu minta sama Amil Ajut. Sebelah mana dia? Oh, Amil Ajut RT Nali nggak perlu. No, Lurah Kasim no. Emang dia tahu nggak kalau kita susah nggak punya beras ya? Hah? Tahu nggak dia? Ya udah pasti tahu ya. Atau dia diem baik tadi gue nyanyi. Tahu orang punya malu kali ya? Iya. Sebelah mana sih duduknya nih? Dia kan jangan sampai gue susul ini dia. Ini kali ini. Mana sih ini? Sendok nasi kayak gue tin. Iya lapar banget, mana di rumah kagak punya beras. Ini Bapak Lurah kemana ya? Dia tahu ya nggak Pak Lurah kalau kita emang kagak punya beras? Nih anak kita si adek kemana sih? Si adek, au lah, kuyang lah. Ini anak jangankan anak laki kayak begitu. Gua kalau bisa ngejablay masih laku gua ngejablay. Siapa yang mau sama lu? Buset, gua kalau bukannya lu pelet mah kagak bakal gua kawin sama lu. Tuh bapak lu tuh. Males banget kerjanya bisanya ngomong, ngomel mulu, minta makan mah kagak. Yo. Yo. Ini anak gue si adek. Si adek, Neng. Biasa teman lu banyak mah tuh noh. Kalau sama anak mah neng, kalau sama bini mah sentak songor mulu. Maksud sini. Bapak begini neng, anak gua. Anak. Lu kalau sama bini mah roman sentak songor galak kira sama anak kalau gendeng begini. Gua menasehatin sama anak. Ya nasihatin juga jangan lu gendeng begini. Lu kalau giliran gua mau dari tadi diomelin mulu. Lah emang anak. Ya kan anak mah kudu disayang, Mak. Mana cakep banget anak gua mah. Ya, ilah dia kayak nurunin gua itu. Memang bapaknya ganteng. Ini najis gua mau punya laki kayak lu sebenarnya mah najis gua. Ini neng. Biasa, ya, Pak. Biasanya kan teman-teman lu banyak iya. Ya. Lu gua di pebah mana nek kalau bukan di sini? Bukan begitu dari tadi rumah kalau mau anak 4, 4, 4, 4. Emang gua kurang apa Ki? Hah? Gua kurang apa? Udah. Belum tahu kali mah, busek deh. Sampai di sini. Mundurin tangan mah deh, tangan mah ke belakangin, nggak bisa. Punya bini. Gua asem urat dah. Punya bini kalau bekas tukang panggul begini. Bangun Pak, bangun Pak. Mana yang sakit? Aduh, mana yang sakit mana? Ini nih. Mana yang sakit? Ini tuh. Mana? Ini sampai kekelen. Ini pengen gue jejak kali yang lebah itu nih. Aki ya. Lu jangan macam-macam. Lu kalau nggak kawin sama gue mah kagak ada yang mau lu. Gue mah berani juga sama anak. Udah jangan pada ribut baik lah, udah pada tua. Tuh bapak lu tuh. Udah jangan pada main salah-salahan. Ya temen lu mana? Ntar belum pada datang ini. Jangan suka ngumpulin banyak-banyak temen, ntar pada curiga. Hah? Tuh teman-teman Neng tuh. Ya aduh semok-semok banget kan. Ini temennya. Belum salah. Temennya adek. Neng pegang. Temennya adek. Aki-aki nyari gara-gara. Ya ampun gua mah. Temen anak gua. Ya. Bapak sama emak gua udah kayak. Ini lu yang siapa namanya, Neng? Iya. Oh, Winda. Ayo kenalan, Iya. kenalan dulu, kenalan. Kenalin. Temen anak kita. Ini. Ini. Susi. Susi. Temen anak. Belum. Lumayan dapat 4 punya gua. Lu Ki, Ada bener-bener Ki. kesempatan banyak Emang laki gua ya? kurang apa Ki? Masa Allah lu kalau kagak ada gua Ki, lu tidur siapanya ngangetin Ki? Gua udah bosen deh sama lu. Saya. Yuk. Main. Si Ade bukannya lu mah Aki. Ade bukannya Aki. Mau main kemana? Diajarin nyanyi. Ajarin. Boleh, ayo, Ya. ayo. Adek. Ayo. Nanti kalau umpamanya ntar adiknya lagi duit, bapak kagak punya rokok, ntar bapak minta rokok ya. Dek, kalau dapat duit ntar makan nggak punya beras. Tolong Iya, Mak. selipin bekal mah beli beras baru 3 karungnya. Iya, tenang. Ntar dapat dari caleg ono. Hah? Terserah gua. Hanyalah diriku. Cek. Yang selalu mencintaimu. Spesial Bos Anwar ya. Bos Sultan, Bos Anwar. Bos Sultan. Si. La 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 la. Wasik. La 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 la. Sonia kasihku, aku cinta kepadamu, aku rindu kepadamu, hanya kepadamu. Jadi bulu matamu, berlindung dari cahaya dan debu. Aku mau jadi kemerah bibirmu. Sultan Hasan, Bos Anwar. Kecantikanmu, Sonia kasihku, Sonia. Bos Sultan, Sultan Hasan. Sonia kasihku. Bos Sultan, Bos Anwar. Ayo maju di depan, di depan. Pak Lurah Odi. Asik. Bos Anwar yang punya gede rasa. Bongkar baru dikasih koplo enak ya. Bos Sultan yang punya martabak AA. Asik. Dikasih koplo bang. Bos Sultan, Bos Oke. Anwar. Sini maju. Oh, ini spesial Palur ikutan. Mau nyanyi nggak Bos? Bos Anwar. Mau nyanyi nggak? Bos Sultan. Kalau ku Bos Anwar. Ku bawa kau terbang ke bulan. Ayo ngeluh. Aku cemburu bila orang lain Satu. memandang Bos Anwar. Bos Anwar. Asik. Lagi. Asik. Asik. Ulur. Asik Bos Anwar. Ku buat pagar besi yang mengelilingi dirimu. Agar Kasih Bos seseorang Anwar. pun Bos tak Anwar. dapat menyentuh tubuhku. Sonia, Sonia, Bos Anwar. prima donna di hati. Bos Sultan. Cabut Bos Sultan. Sonia, Bos Anwar yang punya gede rasa. Aku rindu kepadamu, aku cinta kepadamu, hanya kepadamu. Asik Bos Sultan. Bos Sultan Anwar. Hasan. Tarik bang. Pak Lurah. Asik, Pak Lurah. Terima kasih. Bogar baru. Bos Anwar. Terima kasih. Sultan Hasan, Bos Anwar. Bos Kalau ku Anwar. punya sayap, ku bawa kau terbang ke bulan. Aku cemburu bila orang lain memandang wajahmu. Koplo bang. Bos Sultan. Ayo. Ku buat besi. Mas Anwar, Bu Haji joget tuh. Nah gitu Bu. Sultan Hasan. Saya ku bawa kagak ada yang ke bulan. Aku cemburu bila orang lain memandang wajahmu. Mas Anwar, Sultan Hasan, Masih Wang Sultan, Mas Anwar. Ku buat pagar besi yang mengelilingi dirimu, agar tak seorang pun yang akan dapat menyentuh tubuhmu. Sonia, kasihku, prima donna. Bos Anwar, Bos Sultan, Sultan Hasan, Mas Anwar. Sonia kasihku, aku cinta Mas Anwar yang punya gede rasa, Sultan Hasan yang punya AA ya. Terima kasih. Bos Anwar lagi Bos Anwar. Asik asik. Bos bakso tarik bos bakso. Bos Anwar. Asik asik. Ini. Lagi. Bisa ya, bisa ya. Bos Anwar. Bos Anwar. Ayo Kak. Kalau ku punya sayap, ku bawa kau terbang ke bulan. Aku cemburu bila orang lain memandang wajahmu. Sultan Hasan, Bos Anwar, Gede Rasa. Bos Sultan cabut lagi dah. Membuat pagar besi yang mengelilingi dirimu, agar tak seorang pun yang akan dapat menyentuh tubuhmu. Sonia, kasihku, prima donna di hatiku. Masih Bos Anwar, Bos Sultan, Bos Sultan kasihku. Aku cinta kepadamu, aku sayang kepadamu. Sultan Hasan. Hanya kepadamu. Shalalalalalalalala. Lanjut. Oke, terima kasih ya bos. Udah. Ini kagak ada aki-aki, kalau ada aki-aki mah duitku direbut, umpetin dulu. Ah. Kalau di sini mah dia kagak berani ngerogoh. Ki ini Ki. Nenek-nenek kagak dibagi. Ini siapa ini? Ini teman Ade juga. Ini Lena. Siapa? Lena. Temannya Ade juga. Iya. Alam kenal. Jangan begitu apa Pak? Malu kan? Jangan kebangetan lenje. Nah itu boleh. Lu ngapa lenjeh amat sih Ki? Ya Allah insaf. Apa Ki? Kuburan berapa duit semeter? Mak kayaknya udah najis banget Mak. Bapak megang emak. Orang kagak mau dideket-deketin. Lu enek. Jangan dikasih jatah. Jangan segala nanyain kuburan berapa duit. Kan gua mah tukangnya pisan. Tukang kali kuburan. Itu gak kadang-kadang lu mah makanya orang disumpahin mulu sama lu. Ki, itu tadi kalau gue liatin itu Bos Sultan sama Bos Anwar baik-baik amat ya. Gua mah kagak dibagi sih. Teman-teman si Ade pada disawer, ngapa gua mah kagak dibagi ini pada pelit amat sama gua ya Ki, gua kagak dapet duit Ki. Kata lu baik. Sedih gua rasanya. Kalau kata gua mah pelit, dia mah pada pelit kalau gua mah. Gua kagak dibagi. Udah bagaimana kita kalau kita suruh pada masuk ini dia nih. Ya, yuk. Masuk ke dalam yuk, masuk ke dalam. Ini kan ini germonya, tolong pada setor. Aki-aki. Jangan dong. Emang pengen jadi germo? Enggak apa-apa lebah begini mah. Iya. Iya, Neng. Salam tadi sama Ya, siapa itu, Entong ganteng banget, Entong Iya. Sultan sama Entong Anwar. Bagaimana kita Ki ini? Anak kita kemana sih Ki? Anak gua suruh ngoretin onok oyek. Ya Allah, lu ngapa males sama sih sama anak Ki? Gua mau Ini- bingung sama lu. Ini gua mau tanamin oyek, gua mau garap. Nih, sebelah sana lu tanamin padi biar kita kagak ngutang beras. Di Ini. sebelah sana lu tanamin singkong. Yang sebelah sana mah jangan lo punya pelurah no. Kalau ini gua tanamin singkong lu dioyok bocah pakem lu. Bener apa? Hah? Salam. Suaranya ada yang ngomong, Ki. Paling orang nyebar undangan mesin begini mah. Iya, emang biasanya mah lagi ngerayu-rayu kita, ngerayu warga biasanya mah. Saya. Tamu, Ki. Iya benar, Bapak kenal. Ki, sini. Siapa ada tamu? Tahu. Ayo gue lihat. Oh, cuma tanjak tunjuk doang. Ki, Hah? Itu orang gila bukan, Ki? Ini. Iya, Pak. Bapak sehat? Di sini. Bapak sehat? Ini kan nenek-nenek. Iya. Kan Jangan ini, lah, udah ah, ini. Jangan begitu dong. Lu lagi nutugin banget. Gua ngelawan. Lu ngelawan bukannya begitu. Tuh, giliran gua mah dicemburuin sama lu. Aki-aki yang muda tua. Emang yang muda mah, oh no bocah. Apa bener ini rumahnya Ki Sangkel? Kalau kagak salah, ya ini bapak siapa sih? Gatot Jago kagak duanya, kagak pernah ditandingin. Kata siapa? Gua. Yang Ki, mana? suruh duduk Ki, ada tamu mah Ki. Kali aja dia mah rezeki itu. Bocah. Gatot. Ini Gatot mengapa? Ini rumah Ki Sangkel. Kata iya. Yang punya utang kagak pernah bayar. Utang sama siapa sih? Lah kan gua mau buka pernah pinjam duit sama lu. Hah? Lu pernah minjem duit? Ki. Hah? Hei, yang mana sih? Nanya udah. Ki. Yang apa sih? Hah? Sapon siapa? Sapon, is apon ya sapon. Siapa sapon? Nenek-nenek masih Sapon licin. bini saya. Iya, iya. Apa ada apa, Tot? Ini dia nama siapa? Iya. Namanya. Ki. Hah? Yang mana? Jadi begini. Iya, iya. Saya dapat mandat dan perintah. Kata, sama siapa nih? Dari saudagar muda. Bos Aki-aki muda saya, aki-aki Wahab. saya udah mau mati. Iya emang. Males sebenarnya mah. Udah mau mati dikit lagi. Pengennya mau begitu. Ini saya. Lu mah udah tua, udah enggal. Begitu. Ini saya. Udah kayak Petruk. Ki, itu namanya siapa? Itu. Ini Namanya? namanya, ini katanya namanya si Gatot. Tot! Bocah. Tibang gua tot doang gua ditumbrak. Lu mah kagak boleh bisa ngedengerin yang ujungnya tot sih. Gua manggil nama dia. Tibang tot doang langsung numbrak. Kel, Sangkel. Saya. Lu kenal gua kan? Kenal. Siapa gua? Bapak tukang balon gas di SD ya? Kalau ngomong sembarangan. Emang siapa dia? Oh, yang tukang sono, tukang rongsokan. Nih gua. Dia siapa? Maing Adiwiguna Republik Indonesia. Bang, matanya taruh dulu, Iya, Bang. iya. Masak lo deh, panjang amat. Gua diutus. Sama siapa? Lu harus. Diutus. Bukan ditutus, emang kirai. Buset, salah mulu gue ya. Lu kali tot ngomong, gue salah mulu. Saya. Apa di Sigedor? Begini. Saya kemarin nyari alamat namanya Sangkel. Iya benar, ini kagak salah pisan, Pak. Benar. Bang. Benar. Benar banget. Benar. Benar Ki Sangkel. Benar. Benar. Iya. Jadi begini, kalau emang benar, saya dapat mandat dan perintah dari saudagar muda Wahab. Saya mau nagih utang yang 2 miliar. Kalau 2 miliar duit apa sih? Gua mah nyari 30.000 gua setengah modal. Jadi begitu. Jadi dia merintahkan saya hari ini. Ada nggak ada harus ada. Dari mana? Nenek-nenek kayak gade. Ya kalau nenek-nenek mah ada, baginda saya kagak punya duit. Kalau nenek-nenek mah ada. Ini tanah pasti ada suratin nih. Mana? Ini tanah. Suratnya Pak. Ini. Suratnya kirik apa sih SHM? Ini kirik. Bule, kirik bawa. Lu ambil ke kirik. Kirik bawa, Le. Ambil kagak dikasih rampas. Sekarang begini, dalam artian surat tanah bukan saya mau ambil, buat pegangan saya sementara. Emang Bapak kalau kagak pegangan surat ngapa? Celentang. Buset bego amat anak laki-laki. Maksud gua bukan surat dipegangin begini, sebagai jaminan buat gua punya bukti. Begitu. Oh jadi buat minan. Lu gede buset. Tahu jaminan? Tahu. Jaminan nabuk keneng. Kalau jaminan habis jam 12. Jaminan. Jaminan. Ah, sekarang begini. Iya, iya. Cari surat tanah saya mau pelajarin, saya mau bawa. Surat tanah ada itu. Nah. Ya. Nah, gurih nih, gurih nih. Gurih nih. Ini si timbel. Begitu. Ada. Jadi buat pegangan saya sementara selama utang belum beres. Cuman itu udah atas nama anak saya, Pak. Masalah atas nama mah kagak masalah. Yang penting saya pinta baik-baik. Buat apa? Pegangan saya. Tapi kan kudu ada alasannya pegangan. Alasannya nagih 2 miliar. Oh, kalau 2 miliar apa saya kagak ngerti. Aja kagak. Dulu Pak nih. Dari gue baik sampai gue jahat. Dulu. Saya pun dulu begini mulanya nih. Saya jelasin. Dulu saya cuman dikasih bibit sama pupuk dari bapaknya si Wahab. Bibit apa? Bibit padi. Padinya mana? Kuku begitu baru mentuk tuh, baru ini. Kayaknya kayak bekas dijahatin orang. Saluran airnya dibendung. Ini mah lagu lama. Emang begitu kejadiannya. Biasanya kalau orang punya utang memang gampang banget ngeles. Boro-boro namanya saya sampai panen, Pak. 2 miliar itu uang. 2 miliar duit, Ki. Gue mah nggak ngerti sih duit kok. Apa sih? Lah. Lu bayar kagak? Lah. Daripada di rumah gua bakar. Buat jaminan. Ini lu ambil. Lu ambil. Cepat. Cuman punya anak saya, Pak. Ambil di dalam. Ambil. Dibungkung. Gua kepret keseng lo. Selamat tinggal. Gua bawa ini. Buset ya. Singkal mari-mari ya Pak. Buset, gara-gara kirik. Bener, lihat. Bener. Bener. Marem. Bukannya obor. Gua kirain lemeng. Nih. Tuh. Ini mau pegang. Oh, no, bambu pegang. Isiin ketan ini enak. Siksa. Wow. Udah gebungin. Setan loh. Nenek minggir. Minggir. Ada apa ini? Masih nunda umur 5 menit lagi. Ini ada apa, Pak? Masih ada ambekannya ini. Pak, ini ada apa, Pak? Kalau kagak datang mati. Masih kelekaran aja, bukannya mati loh. Jangan dilapin, jampe we, kate. Masih ada napas ini aki-aki? Ada. 5 menit lagi mati, gue potong bisa tubruk gua. Belum kena urat sinadi kali. Nadi mana, nadi gabeng. Ini ada apa ini, Pak? Nadi curut. Tong. Lu ngapain? Lu ikut campur ngapain lu? Sakit banget. Sakit. Pak, tolong Bapak minggir dulu, Pak. Ini siapa, Pak, sebenarnya, Pak? Udah putusin napasnya, habisin dah. Habisin. Napasnya habisin. Bang. Yes. Maaf ya, sebenarnya ada apa ini? Sampai orang tua saya disiksa seperti ini. Aduh. Setiap orang yang gue siksa pasti bermasalah dengan gua. Bang, bisa dengan cara baik-baik, Bang, tanpa harus menyiksa orang tua. Lu kagak tahu dasarnya lu. Dasarnya gue baik sama dia. Gue nagih pelan-pelan, gue assalamualaikum. Tapi bukan begini caranya, Bang. Menyiksa orang tua yang udah lemah kayak gini. Ini cara gua. Abang ini gak punya perik kemanusiaan ya, Bang. Seorang orang udah tua seperti ini, layaknya tidak pantas disiksa seperti ini. Umur lu seperempat umur gua. Jangan ngajarin gua. Jangan ngajarin ikan berenang lu. Bang. Abang utusan apa menyiksa orang tua saya? Bapak lu punya utang modal 2 miliar. Bohong. Yes. Hah? Bener, Pak? Kayak gitu, Pak? Bohong. Yes. Orang tua saya bilang bohong itu. Jadi lu belain? Jelas gimana nggak ngebelain, ini orang tua saya, abang siksa. Saya nggak terima, Bang. Lu sayang? Saya nggak peduli, Bang. Kalau sayang bayar utang mertua. Ini walaupun nyawa taruhannya saya akan habis-habisan. Lu cacang nih bocah. Lu kan anak gua, cacang. Gua cacang. Cacang. Oke. Ampun. Dibunuh. Hei, Tot, Rak, Heng, aki-aki lu tak berdaya. Ini begini, anaknya kita bawa. Bukan jaminan. Ini bocah kalau kita antepin, jadi CCTV buat kita. Dia tahu kebusukan kita. Besok ini bocah lu cangcang pun mangga hemek kerang-kerangnya. Gua buat, hah? Dia mau diapain ini bodoh? Rat, lu bawa. Ya elah. Mati lu. Ampun. Abang kok begini-gini amat sih. Ya elah. Allah. Ya udah maaf. Kalau orang jahat begini. Mampus lah. Oh, jorok bos saya. Aduh. Aduh. Tutin. Ayo, kita berangkat. Nek. Kemana sih Jo? Nenek gue Jo. Jo, nenek gue kemana? Ah, nenek Basi. Mana kulon, mana wetan nih. Aduh, aduh. Setan loh, mampus. Biarin dah, udah kepalang. Kalau kita antepin kafiran bisa bahaya ini. Udah kita laporin. Gelap emang, bawa obor. Buset kayak nyuluin duren. Mana ini? Laporan Pak. Udah itu kiri. Liatin apanya tuh, Mak. Wah, berarti ini lapangan masih tanah ini. Nih lapangan ini. Itu kan orang ini. Tanda tangannya. 500 meter tanah batas. Tanah menyon. Tanah menyon. Bawa udah sono. Ayo kita laporan. Bagaimana kerjaan lo? Aman juragan. Ngomong-ngomong juragan lagi nunggu siapa? Siapa tuh bocah? Lah siapa yang dibanting? Ini anaknya Ki Sangkel. Lah. Hei, gue bilangin sama lo. Gue tugasin dor sama lu pada orang. Kemari gue suruh bawa sertifikatnya, bukan anaknya lu bawa kemari. Makanya juragan dengerin dulu omongan saya. Kenapa anak muda itu saya bawa kemari? Kalau kita biarkan dia, kita nggak bawa kemari, dia akan membuat bahaya buat kita semua. Karena sertifikat ada di tangan saya. Gue bilangin sama lu, perkara bahaya jangan lu bawa ke rumah gua. Lu mau matiin kayak di jalanan, lu mau gantung kayak di puun jalanan, itu bukan perkara gua. Gua butuhnya sertifikat. Jadi begini bang, masalah perkara mati ini itu gampang. Saya kan janji dibayar sama abang ngambil sertifikat, ngambil girik. Berapa duit bayarin mati ini bocah, bayar lagi. Gua ngomong kan nggak make sama lu, nggak make yang bawa nih bocah. Kagak tahu penyakit. Ini bocah kalau kita piara di rumahnya jadi CCTV buat kita. Maksud lu ini saksi mata atu-atunya? Tahu cerita kita. Tapi kan gue bilang sama lu, ini yang namanya ada orangnya kalau bisa lu usir dari rumahnya. Lu jangan pakai bawa lu kemari. Jangankan ngusir rumahnya, pergi gue bawa kagak boleh. Sertifikatnya mana? Ada. Ini bukannya obor ya, sertifikat. Ini orang susah naruh sertifikat sampai di blongsong bambu. Supaya jangan dimakan hama. Orang buat kamper tuh. Coba gue lihat. Ya emang lecek boleh berebut. Boleh berebut lecek. Sekarang begini. Mengapa? Nambah nih, ya. Mengapa? Lu bikin masalah di rumah gua karena lu bawa ini bocah. Terus? Sekarang mau begini, itu bocah lu mau apain kek? Lu mau gantung, lu mau iket, lu mau bawa ke uungan, lu mau lemparin ke kali, lu. Gampang itu mah. Duit. Zaman sekarang mah setiap ada suara duit. Emang lu? Lah abang kan nyuruh bunuh dia, nyuruh gantung dia. Iya. Pakai suara kagak barusan? Pakai. Nyuruh kan? Iya. Lu gantung dia. Iya. Saya ngedenger suara abang. Iya. Pakai suara kan? Iya. Pakai duit. Jadi sekarang apabila memang ada yang bicara, segala sesuatu kudu dikeluarin duit. Lah iyalah, masa iya dong. Baik kalau begitu. Iya. Gue lihat perkara kerjaan lu lagi. Pada saat kalau emang lu bener, lu buktiin ini bocah lu bakal lu matiin, apa lu mau buang? Sekarang ini bocah begini, saya mau cancang nih pun mangga banyak kerang-kerangnya. Saya mau seksa. Hei, gua mah yang namanya nyuruh sama lu, lu mau apain ke tuh bocah? Yang penting lu lariin dari rumah gua. Yang penting duitnya ada. Lu gawein dulu kerjaan lu, masalah perkara duit mah ntar gua kasih. Asokan ngebohong bae, Lah tadi emang lu? Ya diambil lagi di belakang. Iya kan? Dor. Hah? Bener kan gua? Tapi kan yang namanya juragan lu udah gua kasihin. Sekarang begini. Neng Siska, ngapa Neng? Sekarang begini dah. Itu saudaranya Bang Gedor. Iya udah mak. Sini. Udah. Lu mah jangan makin ngurusin urusan gua. Lu mah ke belakang aja temenin ibu. Itu mah temannya Bang Gedor, bukan urusan ayah. Udah kamu ke dalam. Bang, sekarang begini dah. Begini dah. Ini yang saya bawa jangan ini lanang. Yang wadon saya yang bawa. Nah ini mah anak gua. Lu jangan makean lu. Bahkan kagak dibayar ke saya mah. Sekarang begini, lu tinggalin. Lu bawa kemana kek? Lu bawa. Lu bawa ke Gunung Kepu. Lu gantung di tanah batu. Itu bocah mau diobatin, Neng. Itu bocah mau diobatin. Lu mah jangan takut. Bawa. Lu ke dalam sana lagi. Ini lagi sakit, makanya mau diobatin. Udah lu ke dalam dah. Lu ke dalam, Neng. Udah ke dalam. Lu amanin. Kalau emang udah aman tuh bocah, lu kemarin laporan sama gua. Duit lagi aja. Tuh. Neng. Bahaya juragan. Gua minta sertifikat doang. Ngapa anak-anaknya dibawa? Apa anaknya? Jadi masalah dua kali sama gua. Udah biarin. Gua tunggu laporan bagaimana. Bahaya ini. Lu kemanain itu? Lu kemanain tuh bocah gasik banget lu balik? Ya ilah musim hujan banyak kali gede. Udah lu lemparin. Lepas dari tangan gue udah iket. Habis makan kuyup ya? Ya. Ya ilah kepo. Pokoknya udah aman dah, mau bakal. Teng, sini lu. Gua kagak percaya sama kerjaan si Gedor sama anak buahnya. Duit gua udah kasih. Lu longok di belakang. Itu bocah emang udah mati apa belum? Lu lingang tong. Di belakang pendopo gua buang ada kali. Belakang pendopo. Airnya gede banget, Le. Wah, air grubuk air gua buang celeng. Kanyut. Lah tali mah bisa diam. Lo kan gua kalah sama tali. Ini suatu wujud kerjaan lu udah kagak beres. Gua kagak ngerti. Lu yang iket nih pakai tali ini, orangnya dulu iket. Begini, gua suruh ngebuang tambang apa suruh buang tali? Gua suruh buang orang. Orangnya ada kagak? Orangnya kagak. Tambang? Tambang ada. Tambang kagak jodoh lu. Tambang tambang buang tambang. Ini udah jadi perkara lagi bakal gua. Sekarang lu beresin, lu cari tuh bocah, itu saksi hidup lu bakal lu. Masih tanggung jawab, gue takut sama celaka mah. Pak, sekarang begini, ini jangan banyak omong. Cariin penyakit. Cari. Lu sih, lu. Cari. Ini urusan lu masih punya utang sama gua. Itu bora jadi perkara. Itu kan saksi hidup. Sekarang begini, kalau bocah ketemu, saya balikin. Lah jangan lu balikin. Gonyukin masih ada. Matiin lu laporan sama gua. Lu jangan pakai lu bawa kemari lagi. Jangan takut kerjaan gua. Dor, lu jangan pakai lama di rumah tangga gua. Berangkat. Berangkat. Teng, rasa-rasa hati gua kurang tapi enak. Lu intilin kemana dia pergi, gua tunggu di rumah gua. Berangkat, lu intilin. Ya. Baik dah kalau begitu. Saya tunggu di rumah tangga saya. Lagi di rumah. Bang? Abang yang tadi di rumah saya kan? Duduk bang, duduk. Enggak apa-apa bang, duduk aja duduk, duduk. Duduk dulu. Abang kenapa? Ini ngapain di sini? Saya lagi jalan mau ke pasar. Abang kenapa sih? Cerita bang. Kenapa memangnya? Kok abang sampai kayak gitu sih tadi di rumah saya? Sebenarnya Neng, orang tua saya dirampok Orang tua abang dirampok. sama anak buah tuan tanah. Itu orang tua Neng. Jadi ngapain Neng kemari? Saya memang sudah menduganya bang. Orang tua saya memang seperti itu. Maaf ya bang ya. Ya mungkin itu saya maaf. Tapi ini Neng gak usah ikutin saya. Tapi Itu saya jadi kasihan sama itu abang. bisa jadi masalah Neng juga. Kalau boleh tahu abang namanya siapa? Nama saya Ahmad. Bang Ahmad. Iya. Rumah abang di mana? Rumah saya waktu itu di situ saya. Pokoknya di Kelapa Gading. Ah, bang. Kenapa di sini? Kebetulan bang. Ini kenapa Ahmad? Saya tadi nolongin orang tua saya bang. Orang tua saya dirampok. Dirampok. Emang kenapa? Sepertinya dirampas paksa bang. Ini siapa? Ini kebetulan yang punya anaknya tuan tanah. Tuan tanah. Tuan tanah yang mana? Tuan tanah yang menagih, bilangnya menagih hutang ke orang tua saya. Oh, dia yang sering menyebut namanya Tuan Tanah Kelapa Gading. Tuan Tanah yang Kelapa pengen Gading. berkuasa di Tanah Bener. Kelapa Gading ini. Bener bang. Dia yang menyesarakan rakyat-rakyat sini bang. Siapa namanya? Neng, maaf. Gua kasih tahu Siapa nih. namanya, Neng? Jadi kenalin namanya Neng Siska. Oh, Siska. Iya. Jadi Siska ini anak buah anaknya dari Tuan Tanah Kelapa Gading. Iya. Maaf bang, saya memang tahu orang tua saya seperti itu. Tapi saya juga sering kali menasehati orang tua saya, tapi saya tidak bisa berbuat apa-apa. Iya bang, karena dialah saya Abang ditolong. juga udah lama ngedengar kalau orang Tuan Tanah Kelapa Gading itu kejam, suka membunuh, merampas hak orang susah. Bener bang. Abang juga sudah lama mencari antek-anteknya Tuan Tanah Kelapa Gading, tapi sampai saat ini belum ketemu. Ini Ahmad, adik seperguruan abang. Sekarang terima kasih banyak, Siska telah menyelamatkan adik seperguruan abang. Makasih Sekali ya, lagi Neng. saya minta maaf. Iya. Karena Siska boleh pulang, baik Ahmad ini akan saya bawa. Saya mau obatin. Terima kasih bang. Silakan kita pulang. Terima kasih Siska. atas pertolongannya. Makasih ya Neng. Ahmad, Iya bang. orang tua lu dibunuh. Orang tua saya nggak tahu entah kemana bang. Entah waktu saya tolongin, saya udah nggak tahu kayak gimana. Saya ini sebenarnya. Sekarang begini Ahmad. Kunci, Bang. Tuan Tanah Kelapa Gading, kalau kita tidak hentikan perbuatannya sampai kapan? Dia bertindak, dia merampas, menyiksa orang-orang susah. Iya bang. Semakin lama dia semakin berkuasa. Tapi dia Sekarang bukan seorang dua orang bang. Dia itu Sekarang. banyak pasukannya bang. jangan takut. Sekarang ada abang. Kita berantas Tuan Tanah Kelapa Gading. Kalau emang tujuan kita benar bang, ayo, Ayo. saya ikut abang. Saya obati dulu. Assalamualaikum. Masih semangat ini ya? Masih? yang udah angop mulu di belakang. Iya, selamat malam buat semuanya, warga, apa ini namanya ya? Hah? Kampung Bulu. Iya. Pendopo. Ya buat Bapak Lurah yang lagi hajatan, Pak Entis, Lurah Entis. Buat sama Bu Lurah, sama semuanya yang di sini ada di sini. Masya Allah deh, masih banyak yang suka sama Lenong di sini ya. Bangga banget ini saya. Untung ditonton, kalau kagak ditonton dewek-dewek ini. Kayak orang gila. Lagi ngikut aja deh. Ah, saya di sini kerja nih. Saya kerja di sini jadi bujang. Berdua sama saudara saya. Ini gini hari kemana tau mantognya. Ah, juragan, punya juragan apa kagak saya? Nyanyi, boleh nyanyi? Boleh, terusin. Bang, saya minta lagu bang. Kalau tadi mah lagu dangdut mulu saya bosen. Band juga bosen. Jangan nyanyi. Nyanyi sayur asem. Ya buat yang lagi ada di belakang, Bos Anwar, juga buat Bang Sultan. Ya buat Bapak Lurah-lurah yang lainnya, Pok-pok. Rangkap kening, ukurannya, jago muda kacamata, irit ongkos, rada ringan, masakan hasil tanggung bulan, juga gampang, timpalannya, ikan tembang bakar aja, sayur asam hijau, jadi kacang hijau. Waduh, dapur ini kentut ya, keluar asap. Gimana Pok, Bang, enak nggak masakan saya? Hah? Itu bas gelandang gelundung we, kita kagak denger orang lagi nyaut kan. Enak makanan saya Pok, masakan? Kagak. Pantes orang saya mau pakai banggle, bukan rengkoas. Lagi ah. Makan sepiring jadi sebakul, waktu makan sayur asem dilupakan, Najis emang. Siapa yang nyuruh lu nonton sih? Orang mah entar-entaran kek, asal gua udah 3 kali rap. Enak banget, gua mah lagi telegek-legek, lu lagi ampul-ampulan di situ. Lu ngomong kagak kedengeran, nying jauh pengen denger anuan nih, pakai emak. Ya, ngomong kalau mau ngomong. Hah? Ngapa itu? Nih, punya gua. Itu tadi bunyi. Loh, ini bunyi. Lagi. Halo. Ya. Gue digoro-goroin gini hari. Lu kata mati. Udah jam 00. Ini udah jam 00 ini. Gue mah tadi udah ngucapin salam sama yang punya rumah. Yang punya rumah mana? Ono. Ah, itu mah ruang tamu, yang punya rumah mana? Gampang sampai kayak kereta ya, panjang banget. Kayak biskop aja, panjang banget. Iya, ya, yang nanggap siapa dong? Yang nanggap? Nanggap Lenong Lurah. Terus Lenongnya Lenong Lurah. Namanya siapa? Lurah Entis. Buset. Kenapa? Entis. Panggilannya. Lah, nama Lurah Entis. Ya mau entis kayak mau entos Iya, kek. bukan dikit amat. Sedikit Paling juga rezekinya paling banyak. nggak Muhammad Abdullah Sami Abin Paul misalnya. Nah. Nah, ini mah Lurah Entis. Ya bagian. Ucapin. Iya, Tuh, emang buat beda warga rezeki. sini, Biar makanya katanya jadi sentis kan, sentis-sentisnya biar aja. Kudu sopan kalau ke kampung orang mah. Iya emang ya. Kudu numpang-numpang. Iya. Jadi Jangan gua mau nyelonong bae. Iya, emang harus sopan di mana-mana. Iya, Gua kita kan dari jauh, Dari dari Depok jauh, kemari iya. jauh, bukannya deket. Iya, emang di kampung orang kudu Permisi. permisi. Iya, makanya gua Numpang, numpang, anak numpang, babi, numpang, numpang buset. liwat. Tuh. Masuk anak babi. Iya. Jangan selanang-selonong bae kayak kedebong kanyut. Kalau kedebong kanyut kalau menang babi. Iya, gua mau ngucapin dulu buat Pak Lurah. Iya, buat Pak Lurah. Heeh. Terus iya tukang dagang tuh biar pada lari semuanya. Alhamdulillah, In. Begitu dagang gua datang, wah, Kenapa tuh? bersih. Oh, laris, Dia laris. pulang ada gua. Dagangnya laku. Gua mau ngucapin dulu, Teman Iya. kita banyak banget soalnya. Iya, benar. Ada yang lagi streaming. Ya, Buat streaming. Itu. Kisring. Itu yang usah Langsung. ditonton di mana-mana. Pak, ya emang, ya udah repot Ya, amat. Pak Lurah. Ya udah, Pak Ustadz. Ya, Ya, Pak penting. Lurah. Ya, ilah, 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 ilah. Ya, udah, gimana, apa, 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 aja. Ya, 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 mau kemana? Lu ngomong apa? Lewat aja. Lagi bau buntelan dia. Oh iya, bau karung. Iya. Iya dah, iya, gampang, bentar, gampang. Lagi nyari tangga, muter bedah sana ada. Yang enak tangganya kan dimuter lagi kemari. Iya dah. Lenong udah mau bayar, berarti Iya. udah mau berhenti nih. Udah yuk. Iya. Tuh buat tukang kamera. Tukang Buat kamera, iya. Din, yang nyenter lu. Iya. Dadah. Selamat, Ini iya. lagi Siri Kiming ya? Apaan? Wah, Siri Kiming. Yang kalau kita anu langsung orang pada ngeliat Itu. ini pada ngeliatin kita ini dia. Serimping. Dada mulu udah kayak apa kita dadain cewek kali. Iya. Masalah emang. Apaan? Ini selembat ya? Apa sih owner ya? Ini si limbat ya? Ini si limbat sama si limbut? Itu Buat si limbut itu. Lurah Entang. Itu. Tadi Lurah Entis. Oh. Ini Lurah Entang. Oh, Apa Entang. Lurah? Entang. Waalaikumsalam. Ya ilah, diomongin nyampe ya alhamdulillah. Ya Pak Entis, sehat Pak Entis ya. Wah, udah Pak Entis makin ganteng aja. Iya, saya nggak nyangka bisa ketemu Pak Entis. Ya, ya. Lu kenal? Kagak. Pusing dia. Iya, iya. Iya. Apa tuh, Pak? Entang. Pak Lurah Entang. Pak Lurah Oki. Nah, siapa lagi? Pak Lurah Pitung. Dan yang Nah, itu lain-lain tuh. Luar Iya. biasa. Pak Lurah Pitung. Pak Lurah, Lurah, Lurah dah pokoknya. Iya. Semuanya ada. Ada ya? Luar biasa. Pak Lurah. Alhamdulillah. Sini Pak Lurah. Yang ngundang siapa? Lurah. Iya. Nyanyi berdua. Gak, iya. Minta lagu Oke. apa, Pak? Lagu apa? Lagunya terserah. Terserah. Ya ilah nggak repot-repot. Ayo. Ah, ilah, iya. Ya ilah. Iya. Iya repot. Iya. Iya. Yang repot-repot amat. Iya Pak. Ya ilah. Oke. Iya, Ya. makasih. Ya ilah Pak. Iya, makasih. Ya, ya. ya, udah biar gue dulu nempel terusin aja. Iya, Iya. iya Pak, ya lu yang repot-repot. Iya, Pak, repot-repot amat ya. Iya, iya. Iya, Pak, repot. Tuan rumahnya di Bang Udin nih. Iya, ini Pak Lurah Entis. Iya. Iya, iya. Ya ilah. Iya, Pak Lurah bisa ngelawak, Ya, Pak iya. Lurah. Iya, iya. Pak, ini Pak, iya. Masih ada. Yaudah kalau jangan pakai ditahan-tahan, Pak Iya. Mali. Pemali. Pak Mali ya. Iya, alhamdulillah. Kita mah pakai digenggemin. Dia mah pakai dihitung. Ya ketahuan, gue mah nggak ketahuan. Masa? Digenggemin. Paling kagak lu sengajut. Ya lebih dari itu ah, lebih. Lu mana gue liat? Ya norak. Nih gua. Banyak ya? Gua lebih banyak gua daripada lu. Kudu kayak begini dong, belag-belagan. Ini ntar gua kalau itu bahaya lagi. Dibelag dong. Jadi nggak korupsi. Banyak ya? Sepotong in. Jangan bohong lu. Ya Pak Entis, semoga sehat ya. Iya, saya mah digegemin ya. Jangan dipotong ini ya. Ini. Ini jangan dipotong. Ini. Ya lu mah 5 juta itu. Entut. Ima Lah, ebu. 5 juta. Ima ebu. Lah, sekarang kan udah dipersempit. Ima ebu. Sekarang udah dipersempit. Ibu gimana mau duit lima ebu? Duit baru itu. Duit Din. baru mau habis. 5 juta itu Lima dia. ebu, lima ebu. Girang banget. Girang mata lu gua nangis. 5 ebu. Ya semoga berkah ya Pak Lurah. Pak Lurah Iya. Pitung katanya Oh, ada ntar Pak kita Lurah. juga dijaga kalau pulang. Oh, dijaga. Orang kita bawa piringnya. Oh bukan Ya, mau dibagi duit. Iya. Buat Pak Lurah yang ada di sana. Iya. Terus sahabat-sahabat Pak Lurah nanti semoga sehat bahagia, maju terus. Amin, sukses. Heeh, bermanfaat, amin. Ya, ibu juga ngapa-ngapa. Tenang Din, itu mah anuan doang, itu mah simbolis. Sembolis apa? Muka gak ada lagi. Dia lentar, tenang lu. Oh, Ntar gua- buntelin. Iya, buntelin duit. Buntelin pakaian kotor. Buset, gua mau gua pembantu. Udah 2 Udah hari nggak ya. apa, yang penting segini pun susah. Sejuta kalau nggak ada yang, bu nggak bisa. Ayo lu nyanyi sekarang. Oke. Tadi gua udah nyanyi. Baiklah hadirin, di dalam kesempatan ini. Dia kayak amo. Buset, amo. Apa? Oma. Oma. Oma Irama. Lain gua mah. Kok suara tadi ada tekenannya? Satu buah lagu yang berjadal. Judul. Ganti. Kenapa jadi jadal? Ya, lagunya 1, 2, 3. Lagu apa kunyuk? Au, set kunyuk, mau kunyuk, kunyuk. Lah, kalau udah ngitung baik. Yang Oke. lain mah asal ngomong begitu juga udah mesen 3 bulan sebelumnya. Begitu ya. Ya udah lu minta lagu sana gue yang nyanyiin. Ya. Buat khusus Pak Lurah, Sutisna, beserta Ibu Yuyun, semoga sehat sekeluarga. Saya suruh minta lagu bang. Minta bu, emang lu ketemu sama Udin. Bego. Lah, tadi lu kata gue suruh minta. Mesen lagu minta. Nggak enak mah sama Pak Lurah Mesen udah. lagu jangan pakai cabe. Iya gado-gado. Salah lagi baik. Ya udah. Ayo. Lagunya Mama Papa. Lagu request. Nada dulu. Oh ambil nada dulu, nada dulu. Nada re re, nada re re. Kayaknya kurang naik. Coba suling, suling. Naik, naik. Suling, coba suling. Nada suling. Tutut. Gua kiong. Tutut, tutut. Ya, ya dah. Oke, yuk. 1, 2, 3. Iya. Buat Pak Lurantis beserta Ibu Yuyun dan sahabat-sahabatnya. Buat Sultan. Iya. Buat para lurah semuanya yuk. Mama, ku panggil mama. Sudah tentu pada diri yang ku sayang selalu. Dan nabur. Angkat tangan semuanya. Yang di depan yuk kita joget. Kaki di atas. Hey. Yeay. Lu apa jadi kayak orang jaga burung? Lo ngapa? Abis gue nyanyi lu masuk. Lo ngapain? Kan itu berdua nyanyinya itu. Mangsur sama Madalena. Lu kok gue ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong bagaimana penyanyi mau udah tahu kalau Gua mau begitu. joget, gue mah asik banget kayak kalau penyanyi Lo biduan. gantian, oke. Mama, ku panggil mama. Sudah tentu pada dirimu yang ku sayang selalu. Hey. Masuk. Oke. Presiden itu. Sudah kukatakan kau kenapa kau mau masuk? Ampun. Ampun mata lu. Kemana ke lu lari jangan kemari. Ampun Kakanda. Kakanda, kakanda. Lu bukan masuk ke sono, lu nyanyi kunyuk. Cuek banget lu dah. Habis gua nyanyi lu masuk. Oke, nyanyi. Habis gua gantian, oke? Habis lu nyanyi, gua Iya, nyanyi. oke. Bilang dong, ngomong-ngomong. Tadi pun udah tahu. Mama ku panggil mama, sudah tentu pada dirimu. Yang ku sayang selalu. Hey. Aku tak meminta oleh-oleh. Aku tak meminta oleh-oleh. Aku tak Gua tinju nih. Gua. Keenakan amat lu. Ngapa lu minta oleh-oleh? Lah salah lagi baik. Itu mama papa bukan minta oleh-oleh. Tadi katanya abis lu nyanyi, gua Mama nyanyi. aku panggil mama. Lah lu manggil gua papa. Itu tadi gua nyanyi. Itu tadi gua nyanyi. Nyanyi gua bukan lagunya itu lu. Lagu berkat itu. Emang lu emang sering banget orang makan berkat sih lu. Oleh-oleh. Oleh-oleh bukan itu nggak nyambung. Ah. Pegel gua. Lagunya bagaimana? Papa lah lu manggil kalau gua mama lu manggil papa. Idi najis lah. Lah papa lah ini kayak begini dipanggil papa. Lah, emang Kayak anak sekarang dong. Apa tuh? Panggilannya. Nah, gimana? Anjing, Buset. aku panggil anjing. Lu suka ngerusak syair orang. Kagak ada anjing, gua panggil anjing. Kagak Lu ada. kesergepan anjing, Jing. Buset. Ah, tukar ah. Ayo tukar. Gua Oke. kagak apal itu. Yaudah lagu lain dah. Oke, hadirin ganti lagunya. Bukan mama papa. Rasain lu kualat lu rasain lu. Anjing kepanggil anjing. Ayo bae mati tuh mic. Ya digarang kali digarang coba dah. Ubi digarang mateng. Mana? Ini. Oh iya ini macet nih. Ada Macet itu. Ada lampu merah macet. Ayo. Nah itu di merah. Nyanyi. Oke. Gimana ya? Ya lu gimana sih? Lagu yang sekarang. Oke, lagu yang sekarang. Banyak bunga di empang. Itu bunga flamboyan. Oke, pantun Cina. Pantun cinta. Iya, pantun Pak cinta. Lurah. Pak Lurah. Khusus lurah-lurah no, Iya, saudara buat kita lurah-lurah semuanya. Buat Pak Lurah Pitung. Iya, Pak semoga Lurah berkah dan sehat selalu. Iya. Pokoknya yang penting sehat. Biar kayak apa kalau nggak sehat mah nggak bisa ngapa-ngapain. Iya. Begitu. Penting sehat dulu. Iya. Ini bocah Nyok, punya. nyok. Itu bongkok, ini sopan banget ini. Yang jalan begitu ya, Bang? Iya. Rajin ya mah. Apaan keberatan? Iya, rajin kayak gitu. Keberatan kelapa. Ayo. Pantun cinta. Nggak ada yang nyamper. Mana nih Pak Anwar sama Pak Sultan ini? Oh, nanti menyamper kita kerja, tenang oh, aja. dia nggak nyamper. Nyamper. Oh, beres. Iya. Bisa nongol kayak kuntilanak. Ya buat Abang Jangjing, Abang Noni di depan. Ya, musik. Wih, semangat, mantap. Lambat amat ya. Buat Bapak Entis beserta Ibu. Banyak bunga di taman, cuma satu ku petik. Banyak anak perawan. Op. Nggak resep ah. Coba tukang trompet datang. Kurang galak lagunya. Digalakin. Ganti. Buset. Ganti. Apa? Sama rojok. Oh, rojok. Iya. Tadinya nggak galak katanya. Gue baru penyanyi Kurang lagi. Gue baru tahu penyanyi lagi enak-enak diberhentiin suruh ganti. Nggak resep. Ayo, buat pendekar Limbat dari Gunung Kelut. Ternyata tak kuasa ku berpisah dari. Korban sayang, sayang, sayang kesalahanku. Tambahin lah ini. Yang dahulu pernah menceraikanmu. Semua itu. Iya, iya, iya. Ya, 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 ya. Kini mulailah. Odek lagi. Lanjut. Asik. Udah mateng nih. Terus odek. Ternyata tak kuasa ku berpisah darimu. Baso, baso. Baru kini terasa aku membutuhkanmu. Juga itu sayang yang aku rasakan. Maafkan sayang, sayang, sayang kesalahanku yang dahulu pernah menggampari lu. Semua itu ya, ya, ya. telah berlalu. Ya, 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 ya. Kini mulailah hidup yang baru. Menang banyak. Ternyata tak kuasa ku berpisah darimu. Baru kini terasa aku membutuhkanmu. Juga itu sayang yang aku rasakan. Maafkan sayang, sayang, sayang kesalahanku yang dahulu pernah menceraikanmu. Op, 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 op. Ini apa maksudnya ini? Hah? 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 Apa maksudnya ini begini? Op, op. Ini majikan kita kayaknya. Ini mengapa saya? Din, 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 Din. Sini. Sini, Din. Lu ngapain di situ ngempet? Sekiranya ini majikan kita. Ini pada ngapain? Kita kata kali jablay. Masya Allah, majikan, Din. Udah kagak betah Romana kerja di sini ya. Betah, Bu. Sama seragam kita. Sekiranya ini. Ini pada ngapain emang? Iya, sekiranya Ibu ngapa kagak ngomong-ngomong sekiranya. Itu pada megangin duit dari mana? Orang mah kalau bagi, Bu. Terus saya kagak dibagi? Jangan lah, Ibu kan banyak punya duit, nggak dibagi-bagi. Kita mah orang kagak punya, orang anak yatim. Berapa itu? Ada 3 juta mah. Ntar bagi dua yang belakang. Lu mau kemana? Mau kemana juragan? Juragan lagi dicolek-colek baik. Gua kata bukan juragan, habisnya. Kebagusan bujang makanya. Ngomong apa, Bu? Iya, ngapain ini kita emang? Dadakan. Ini bagaimana emang? Ini mau ngapain coba? Ya, bukannya kerja. Sambilan, Bu. Ya sambilan namanya Ibu masih di dalam, kita berdua lagi olahraga gitu. Ya, kirain Ibu masih kita kan lagi istirahat. Iya. Keberisikan. Masa? Iya. Iya makanya jangan banyak istirahat, Bu. Banyak istirahat juga repot apaan sekarang mah. Kalau keberisikan. Jauh rezeki. Tapi untung sih deket rezeki. Iya, saya bangun jadi dapat rezeki ya. Dapat rezeki, nah begitu makanya. Bawa untung berarti saya, Bu. Ada perintah, Bu, atau bagaimana? Saya mau ke pasar. Ya pasar ke sono lah, nggak pakai ngelaporan sama saya. Temenin, Bang. Nemenin? Nemenin. Oh, yaudah. Ida. Ida ke pasar, gua di rumah. Deh, kata gue lu ngikut ke pasar, gue ngadangi ono. Kalau ada. Tapi ini mah beberes di rumah, Bang. Abang. Biarin saya nyapu. Abang dampingin, Oh gitu. Iya. Yaudah ya. Ayo ke pasar yuk. Ayo, ayo, santer, ayo, ayo. Berangkat. Ayo, ayo, Ya, saya nunggu rumah. Ya. Thank you. Masih ada yang nonton apa? Assalamualaikum. Iya masih ada benar, alhamdulillah. Assalamualaikum. Makasih Pak Lurah, untung Pak Lurah nanggap Lembang jadi saya kemari. Coba kalau Pak Lurah nggak nanggap Lembang, ini gak bakalannya gini hari pada deprok di sini nih. Ya Bu ya, betul apa betul? Coba besok malam dah suruh deprok 2 orang di sini gini hari, mau nggak? Lah ora pisan, oh gak mau ya. Ini bersyukurlah silaturahmi lewat pernikahan dari putri Pak Lurah. Subhanallah. Udah jam 1 tapi masih betah banget. Ya. Jarang sama lenong ya Pak ya? Hah? Yang banyak otek mulu ya. Organ tunggal dangdut. Emang lenong makanya jarang apa? Mahal. 150 juta sekali nanggap. Panggungnya ntar kalau misalnya habis main kagak dibawa pulang, son gak dibawa pulang. Dibayarin sama lurah semua. Ntar lurah diriin lenong dah. Enggak mahal sebetulnya lenong mah. Cuman yang mahal karena banyak orangnya. Di belakang ada kali kurang lebih mah 70 orang, yang gempor 10. Iya, karena emang orangnya banyak, tukang panggung aja ada 10 orang, lebih kadang-kadang 15, teknisi sound 12, dan penyanyi tadi saya lihat ada kali 33, yang mati 4. Dimakan kutu di belakang. Alhamdulillah, bersyukur nih gini hari masih pada betah nonton lenong. Kata orang kata lenong udah gak ada yang suka. Ini buktinya banyak banget. Saya hitung ada kali 13.000 mah yang udah pulang. Yang tinggal ya ada kali 450, 600, 700, 800 mah. Bersyukur. Soalnya yang namanya lenong ada silatnya. Ya bener nggak? Ada nyanyinya, ada lawaknya. Ada bintang tamunya, RT Budeg se-Indonesia. Iya, dia mah dari tahun 1995 masih budeg aja. Dia udah ke rumah sakit, berapa kali ke rumah sakit, diimpus doang kagak dikorek kupingnya. Nah, kita sampai capek kan, pegel kadang-kadang nemenin dia, dia mah enak kadang membayarnya 20 juta sendiri. Kita yang setengah mampus 2 juta. Gak apa-apa, syukurin aja rezeki mah, waktunya gede-gede, waktunya kecil-kecil. Bener apa bener? Iya, kadang-kadang nggak punya duit ngegerutu, dikasih gede girang, girang dikasih cere aja. Lihat deh, segini amat ini, nggak boleh begitu. Jadi kadang-kadang empok-empok kita nih bini laki ngegrab, begitu pulang ngegrab dapatnya cuma segini. Apa gimana sih? Hari dari pagi sampai gini hari cuma dapetnya segini. Jangan begitu ya Pok ya. Syukurin aja, alhamdulillah laki gua pulang selamat, punya duit segini masih bisa makan, anak masih bisa jajan. Jangan pulang diomelin laki mana udah untung nggak sambil geledek lagi musim hujan. Lagi ngetem di pojokan manapun rambutan. Nah di penumpang ya Allah, penumpang kagak yang ada apa petir. Syukuri ya Allah, doain laki kita biar pulang selamat, bawa rezeki yang banyak. Amin. Kayak saya nih kemari, orang-orang mah enak pada tidur, udah ngimpi. Lah saya lagi bebacot di kampung orang. Kerjaannya emang kayak gini. Jadi udah masing-masing bagiannya. Saya suruh menghibur untuk bikin orang tertawa. Karena yang buat orang tertawa itu adalah ibadah. Betul? Iya, coba nih ntar ibu bapak nih begitu pulang nyampe rumah, buset besok gue mana gak punya apa-apa ini pulang. Gas naik. Beras naik, cabai naik, bapaknya naik. Naik anu genteng bocor maksudnya. Ya punya teman banyak banget, teman mah Uman pada kemana tahu ini biasanya pada nongol. Mendingan kalau begini saya nyanyi dulu dah. Boleh saya nyanyi ya? Iya saya mah biasanya kalau nyanyi lagu Bang Haji Rhoma Irama. Dulu pernah di sinetron Islam KTP. Lagunya, lagu sinetronnya, lagu itu tuh lagu Bang Oma. Yang sama Bang Madit, Bapak TB dulu tuh tahun 2011 itu dulu, udah lama. Pocong Mumun 2020. Besok mau tayang, saya tahu di bulan Februari pertengahan insya Allah saya mau tayang. Saya pernah di Anak Langit sama Anak Jalanan pernah. Anak Setan juga saya pernah main Bu, Anak Setan. Anak Setan yang main Memedi, Pocong, Genderuwo, Kuntilanak. Ih. Nyanyi ah, belah kanan ada gambang kromong, belah kiri ada musik modern. Kita padu jadi satu kesatuan yang indah. Tadi banyak banget penyanyi udah pada nyanyi. Saya mau nyanyi lagunya lagu Bang Haji Rhoma Irama. Bang minta lagu bang, kang musik di belakang pada ada nggak ya? Ada. Hai manusia. Ibu denger lagu ini nggak? Pernah nggak Bu? Ini lagu ini nasihat buat anak-anak. Sayangin orang tua kita. Kadang-kadang orang tua kita dipanggil aja sama orang tua suruh beli cabai ogah, nggak boleh neng ya. Hai manusia. Tuh, dia mah udah ngerti tukang musik. Coba tukang rebana dikata gitu, gak ngerti. Hai manusia. Tuh, dia mah udah ngerti namanya tukang musik. Sampai subuh aja kita begitu. Hai manusia. Dia ogah. Ini lagu judulnya Keramat. Diciptain Abang Haji Roma. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya. Jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Nenek-nenek, nenek-nenek. Aki-aki kemana, Nek? Oke, baik. Saya akan coba bawakan sebuah lagu Persetan dengan Cinta. Lagu lama tapi masih enak. Ini karya cipta Bang Haji Rhoma Irama juga. Yuk, lagunya Persetan dengan Cinta. Nadanya minta tolong di C atau di F. Kalau nggak C, F jadi habis, nggak usah nyanyi. Dulu, masa Allah. Dulu lah, ini bocah ngapa ya? Maaf, saya baru ini lagi bergabung sama MB. Dulu, Allahu Akbar. Dulu bang, pelan-pelan bang, dulu ngambek apa namanya ya? Dulu, makin kencang. Itu ada terusannya. Oke. Dulu aku memuja cinta, setelah ku tahu cinta yang palsu, setelah merana karena cinta, kini aku membencinya, setelah ku tahu cinta yang palsu, setelah merana karena cinta. Astagfirullahaladzim. Ini, op. Ini sapi yang lepas. Mana bule banget. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Ini jablay mana ini? Lah, lagi nyanyi. Dulu aku. Mana tetehnya ngamples sebelah. Ah, ini bocah apa nenek-nenek sih ini? Malu-maluin perempuan aja. Ya ilaha illallah, dia mah diperkosa nggak bakal pingsan, yang begini minta lagi bisa. Mas. Oh. Lah ini perempuan apa genderuwo? Emang lelaki kagak punya ucus. Oh, segala lagi dikata nggak punya ucus, apa mulanya? Punya laki udah 9, Po. Asa tidur mati. Ya boleh jadi. Tinggal ini satu nih, saya kasih racun tikus juga kagak mati. Kata untung kagak punya keturunan, Po. Saya juga pengen banget punya anak. Lah bagaimana punya anak mau meleduk lu? Saya periksa ke bidan, katanya nggak bisa hamil. Karena peranakan saya burik. La ilaha illallah, dari gambar mukanya juga bagaimana punya anak. Lah keturunannya tadi begitu anak keluar bukannya orang. Nah iya, coba sebagai perempuan saya belain laki apa ikut TKW ke Arab. Oh salah. Di Arab dapat sebulan saya pulang. Waduh. Gara-gara diperkosa onta. Lah coba itu, orang-orang mah diperkosa sama orang, sama onta masih mau. Udah buran. Selama-lamanya lelaki enak kuat setelah kau puas menikmati seluruh tubuhku yang mulus ini. Ngomong apa ini germo? Perempuan bagaimana kurang setia sama laki. Nih lu lihat, bibir setiap sore gue merah-merahin. Buat siapa kalau bukan kebahagiaan sang suami? Emang siapa yang lu omelin? Pakai siapa? Lu kagak merasa nikahin gua. Buset, kapan gua nikah sama lu? Iya, gua lagi nikahin sama kucing meong. Nah iya, coba perempuan nih lu lihat. Bibir setiap sore gue merah-merahin buat siapa kalau bukan kebahagiaan sang suami. Waduh. Dandan kosmetik tidak ketinggalan. Buat siapa kalau bukan kebahagiaan sang suami. Waduh. Tapi di mana letaknya pengorbanan seorang wanita kau sia-siakan begitu saja, Burhan. Lu kapan beli bedaknya, orang itu kapur orang lu ambil, lu pakein bata, lu jadi satu. Tidak kusangka pria yang tadinya kupuja-puja, kudamba-damba bagaikan musang berbulu entok. Yang gua tahu tuh kamus itu musang berbulu domba. Antepin entok-entok gua. Iya dah, ngapa jadi marah amat. Punya laki ya nyakitin, enakan jadi janda kali. Kawan. Waduh. Jadi janda, ntar lu begitu nyampe dibakar lu. Zaman sekarang mah perempuan kagak putus asa, punya laki nyakitin buat apa ya, Pong? Oh punya. Gua jadi jablay, kamu jadi dongdot kayak. Laku apa? Lah, biarin jelek juga. Ilok, jablay kayak gini, yang nyarter dia matanya burik kali. Ya kali, yang cakep 500.000 satu orang wajar, Lu? Cakep. Gua yang jelek 7 orang 3.000, masa kagak mau? Jangan bang, 7.000 rame-rame jangan, ini nutur kembang duren. Gua mau taksi dan laki-laki kagak bawa duit, gua utangin bayar bulanan. La ilaha illallah, jabe ngobrol begini. Heh, malu-maluin aja lu. Udah sekarang mau berpisah. Emang lu kapan jadi bini gua sih, Tong? Lah Tong, lu kan inget Tong. Siapa Katong? Lah, bukan nama lu Katong. Ntar kata orang sini mah iya nama gua si Katong. Emang nama lu ada beda? Gua kalau dipanggil Katong, ucus gua kagak senang banget. Oh, lah emang gua kenalnya kan nama lu Katong. Nama gua sebetulnya mah bukan Katong. Siapa? Nama gua ada 2. Oh, ada 2? Lah iya. Nggak ngomong. Ada nama kecil, nama besar. Masa? Heeh. Nama kecil siapa? Yang kecil? Iya. Katong. Buset. Katong. Itu yang kecil? Heeh. Oh, kalau yang gede, yang besar? Waduh. Wah. Bancinya keluar. Untuk nama yang kecil? Adang. Bisa banget. Aduh, bener gatel. Lu emang lu pakai apaan sih? Kan lu disuruh pakai tanah legging, ngapa jadi lu pakai lugut? Bagaimana kagak gatel, Burhan? Gue sebenarnya lagi kesel bae sama pimpinan Lenong Pak Lurah, sama Emang? yang hajat Pak Lurah. Ini sama-sama lurah. Nah iya coba, artis yang lain dandan dikasih kamar, kipas. Iya. Lagi saya dandan di belakang panggung. Enak ya? Enak dari mana nyamuk gede-gede banget. Lagi Pak Lurah juga ngeliat kelas A, grade-nya grade A, grade B, grade C. Mana Nah gua- kalau penyanyi-penyanyi yang lain grade-nya A, taruhin kamar sama AC. Mana gua kemari lagi kesel, we tadi di Pemulang. Apaan lu keselin juga sih, Tong? Itu jalanan macet, gua hampir-hampir berantem baru Kang Somai. Loh, kok bisa begitu? Jalan kan macet. Iya. Gua pikir ada yang berantem apa ada yang tabrakan. Oh. Nanya-nanya sama siapa? Nggak ada orang. Nah akhirnya gua nanya sama Kang Somai di pinggiran. Iya. Bang ada apaan bang? Terus? Kata Kang Somai ninggal pare dong mekol. Bagus. Bagus dari mana? Hampir-hampir gue berantem. Lah emang gue beli somai. Lah emang salah tuh Kang Somai jawab kayak gitu? Lah iya jalan kan macet. Iya di Pemulang kan jalan macet perapatan. Iya, Kan zaman tuh, sekarang di apa mana juga total. macet. Iya. Motor kagak jalan, mobil kagak jalan. Lu nanya. Lah nanya sama siapa? Ah, tukang Orang somai. di dalam mobil, Heeh. ada Kang Somai di pinggiran. Iya. Gue tanya kan, Bang ada apaan bang? Iya. Kata Kang Somai ninggal pare doang mekol. Hebat itu. Hebat dari mana? Makanya artikulasi itu sangat berharga. Sangat harus tahu. Lu nanyanya nggak gini, Bang tukang somai itu ada apaan macet? Pasti dia jawab, itu ada mobil tabrakan. Dia Kan namanya gue lagi buru-buru, lagi mana kehujanan, kegerimisan. Lu nanyanya begitu, Bang ada apaan bang? Paredong ya syukur masih dijawabin lu. Nah iya nih, pimpinan Lenong Mekar Baru ya Lurah Odi. Heeh. Ngebel gue terburu-buru banget. Terus? Nah, akhirnya gue dari Bekasi jauh-jauh bawa motor. Waduh. Nah, akhirnya lupa nggak pakai helm. Lah? Tadi di Pemulang motor gue ditahan. Ditahan itu kemarin pakai apaan? Lah, untung gue bawa duit kan. Iya, terus? Lah gue beli helm. Heeh. Gue pakai lagi. Helm. Helm depan Iya. polisi liwat, ditangkep lagi aja. Kenapa alasannya? Lah kagak bawa motor. Gila lu ya, Tong. Dianggap ular jambu kali. Bego motor ditinggal di polsek pakai helm-helm doang. Mana nyampe sini gue diomelin orang sini. Emang apa sih Tong? Lu kata perasaan gue lu nggak pernah ada bagusnya sial No, mulu. Tadi gue no. Di atas lapangan. Belakang tukang rokok. Iya. Gue lagi ngencing. Gue lagi ser aja namanya. Jorok dingin. banget sih lagian lu. Tukang rokok ngomelin gue kan. Ngomelin ngapa? Hei, ngencing biar jauhan. Kata lu? Ih, kata kang rokok. Oh. Kata gue dari Bekasi ngencing kemari kan jauh juga ya. Dia nggak tahu kali Tong kalau lu orang Bekasi. Makanya dianggap dia kemana lu tukang rokok, mana bawa pesing, lu pengak banget pesing lu. Lah iya gue ngencing kudu ke Cirebon. Ya bukan kalau dia tahu lu orang Bekasi gak bakal dikata gitu. Lu ngambek sama siapa bae sih? Ya Allah. Lu nyari siapa di sini? Lah nyari siapa? Kali gitu. Gue pesen sama lu ya. Lu kalau mau jadi perempuan, perempuan yang bener. Kalau mau pakai tete-tete yang udah jangan pentilnya nongol begini. Ini kan kalau nongol begini namanya. Ya, ilah. Lunya aja Burhan emang jarang pulang. Kok jarang pulang? Tadinya mah po, lagi baru jadi. Tidur kalau belum nete belum pules. Bagaimana mau pules, Pok? Saya nete saya kirain beneran. Lah kayu kencang banget. Kayu terus ini butak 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 butak. Emang PA. Buset. Tete berantakan begitu. Urup banget lu ya, tete yang ngatu ngambek, lu tete bercerai begitu. Pentil lu jatuh nih bego. Nih, la ilaha illallah. Tete merutu. Tete gua apa turun? Tete turun, BBM naik lagi aja. BBM aja jangan pakai dipikirin, tiap hari gua naik tol aja naik tol. Lu bisa nyanyi toh? Nah ini. Gua mau nyanyi lagu apa kayak gua bisa. Gua demen nih. Lu bisa lagu apa? Lagu gambang bisa, lagu dangdut bisa. Ya ilah, aduh. Lagi ngurusin gituan baik. Tetep aja turun katong orang kagak ada ganjelannya. Nah, kalau orang perempuan bener mah nemplok di sini kok gak bakal jatuh. Lah, lu bagaimana kagak mau jatuh, kagak diganjel. Besok-besok mah tete gue mulas. Segala mangkok buat sambal ditaruh. Aduh. Emang lagi agak kurang sehat kok. Kurang manggung mulu ya? Ya tadi juga disuruh makan sama pelurah di Prasmanan. Iya. Cuma habis 3 piring apa. Lah itu bukan kurang sehat lu mah lapar bego. Nyanyi ya. Nyanyi coba lagu apa yang lu bisa? Lagu 2 kursi gue bisa. 2 kursi gimana coba? Yang lagu Rita. Iya. Kalau ada makanan di meja, cakep. Di panggung kagak ada. Ada Burhan. Kalau gue jatuh, Burhan apa sih? Malu-maluin gue. Ini kan Lurah Odi pimpinannya. Lah gue mah lagi nyanyi. 2 kursi. Lah iya. Coba. Kalau ada makanan di meja, iya. Di panggung kagak ada. Iya sih emang kagak ada pisan dong. Bohong, bohong Pak Lurah, bohong. Benar. Bohong. Itu juga. Kalau ada. Bohong di belakang padahal mana kopi, mana rokok. Mana banyak. Mana? Ya ilah Burhan mah. Gila. Katong. Lu marah mulu iga. Bukan marah, ya. Gua kasih tahu sini. Apa? Ini yang hajat Bapak Lurah. Mana? Paling kagak Pak Lurah itu di bawah Lurah tuh banyak RW. Lah iya ada Pak RT juga. Iya, Babinsa, Bimaspol. Masa lu ngomong di belakang mana kopi, mana udah gula. Udah gitu panjak Lurah. Pimpinan Lenong Lurah. Lurah. Sama-sama Lurah Kabupaten Bogor. Emang panjak Lenong ya rada adil juga. Ngapa? Lah kue basah kagak dimakan di belakang. Waduh, yang berlapis-lapis yang ada warna biru merah. Kue basah. Iya yang warna biru, merah, kuning. Tahu kue kehujanan tadi. Demok amat tuh kue. Orang mah kue basah katong bikinnya emang lelet atu-atu. Ditaruh yang putih, ditaruh yang merah. Iya itu namanya kue pepe. Iya kue basah, kue pepe. Lah ini mah kue kehujanan. Lu kantongin aja tong, bawa pulang nyampe rumah lu kering. Aduh. Nyanyi ya. Yang enak. Iya. Iya. Lagunya Ikan Dalam Empang. Buset. Yang zaman sekarang El Corona. Dalam kolam. Kolam mah cuma 2 ikannya, kalau di empang mah banyak. Terserah lu dah, ngajak ribut mulu lu mah. Coba mana tukang gibotnya? Nada lu di mana nada? Ya nada saya kalau nggak di. Astagfirullahaladzim. Di bus, di bus. Mendingan di oplet. Ya gua mah kadang-kadang. Bes. Kadang-kadang di kampung rambutan di. Kalau enggak nada lu depannya di W, belakangnya di C. Bila ingin melihat ikan. Itu apa? Di dalam kolam. Masya Allah, suara lu katong, Masya Allah. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Cakep. Bila mata Tertuduh pada Iya. gadis pendiam Bos Anwar. Iya elah. Caranya tak sama menggoda. Sultan, Sultan. Cara lincah Bos Sultan. Iya. Iya. Penyanyi gambus udah mau mati besok. Buat Pak Lurah. Coba goyang goyang goyang. Iya, terus. Hey. Bos Sultan. Jangan-jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Ya Bos Anwar. Buat Bos Anwar, Bos Sultan. Pak Lurah. Tukang bakso dong, tukang mie ayam. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Jangan dulu, La la la. janganlah diganggu. Iya. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Masih. Bos Anwar. Bos Anwar. Bos Anwar. La la la. Ya buat Bos Anwar. Bos Sultan mana? Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Sultan, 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 dan juga Bos Anwar. Silakan saja, biar duduk dengan tenang. Sultan, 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 Sultan sama Anwar. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Asik, Bos Anwar. asik. La la la. Lagi ya Bos Sultan. Ha. Ingin melihat ikan. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Jangan, jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja dia duduk dengan tenang. Senyum-senyum dulu. Ada Pak Haji Senyum Bolot. dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya Bang Anwar setuju. Ada Pak Haji Bolot. Ya, hei. Om. Om. Kayak tai lah lu. Enggak. Sekalinya keluar orang katain kayak tai. Tai kalau moncor jelek banget. Pengen kata apa itu? Ya, mau apa? Ini hari masih lagu kosidah. Orang kalau udah budek begitu tuh. Lah, lagu ikan dalam kolam kosidah. Kalau kosidahan mah ada kayak Duhai senangnya pengantin baru. Nah itu lagu Gambang Kromong. Ya ilah, kalau Gambang Kromong mah nih ada kayak yang kata dingin, aduh dingin, dangdut. Orang kalau budek susah ya. Dia mah enak nyebutin doang, lah kita mikirin lagunya apa payah. Lagu ini dong. Apa? Lagu ini yang ada apa namanya tuh banci nyemplung ke kolam. Ikan budeg. Ada kayak ikan. Wah, pantes amat gua banci lagi kelelep di kolam. Itu barusan udah dinyanyiin sama Katong sama saya. Bila ingin melihat ikan, lagunya El Corona. Jelasin, jelasin Han. Bila ingin melihat budeg di sini aja. Bukan lagu Omai Rama gua mah. Bukan, ini lagu El Corona, El Corona. Yang nyanyi waktu itu, waktu zaman Covid, dia ciptain lagu judulnya Ikan Dalam Kolam. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam. Tuh, El Corona, lagunya Ikan Dalam Kolam. Yang jelas apa? Gambus, gambus. Banci nyemplung ke kolam. Ikan. Ya udahan, biarin gue mah kelelep ya, kelelep. Ikan lagunya lagu gambus, kalau dangdut mah Oma, dangdut Mansur tuh dangdut, beda sama Corona. Nah iya. Ini mainnya di rumah Pak Lurah ini. Iya udah tahu. Orang-orang mah tahu. Lu tanya apa? Lah pakai dibilangin. Iya ini rumah Pak Lurah. Lurahnya Lurah Unan. Barengan ganti-ganti nama lurah lu. Sok tahu lu. Lah, lurah apa? Samblun. Ya makanya saya bilang Lurah Unan ya orang tahu temenanan. Lurah apa Han? Pak Sutisna. Iya Pak Sutisna. Tis, Nah. Coba. Sabrina. Itu nama Pak Lurah. Iya nama Sutisna. Pak Sutisna. Tuh yang budek denger. Iya itu. Nih biar budek juga. Makanya dengerin kalau orang tahu. Iya, kasih tahu. Dia yang budek, kita yang suruh dengerin. Gak mau berobat sih. Udah jangan pakai berobat, pakai pacul aja korek. Kita kalau ngomong orang budek kudu sabar. Hah? Kadang-kadang kita emang suka sakit hati. Iya. Itu tantangan kita. Ya tapi kan kita rasanya gedek banget. Tapi kan kita bersyukur punya bintang tamu budek kayak gini. Bersyukur mana? Lah Lurah buat bintang tamu dia doang 25 juta. Iya. Kasih aja dia 5 juta. Oh nggak bisa begitu. Coba giliran duit mah ngedenger. Itu gue udah berbisik banget sama lu, Tong. Ya, padahal pelan banget ya. Pelan banget. Denger juga tapi nya. Ya, tetep dong 25. Ya. Tetep dong budek nih mah. Bukannya budek lagi udah nyumpel. Dari mana lu, Bang Bolot? Sendiri. Dari mana baru nongol dari tadi? Gua jam berapa gua? Jam 3 udah di sini. Itu mah kagak saya tanyain. Dari mana baru nongol ke sini? Sebenarnya mah ada acara. Sebenarnya mah gua kalau gua terima mah. Ngomong-ngomong udah ngopi belum? Belum. Ngopi sama kentut. Nah, iya biar kental gitu. Lah kentut tuh kental di mana? Tahu. Ya gua sewa tapi bisa orang kata dari mana katanya kota ngopi mah mau. Iya, gua tanya dari lu dari mana, kata gua jalan sendirian gini. Iya. Gua tanya kopi, belum. Lu bilangin kopi tapi pakai apa? Pakai kentut. Tuh lu kasih tahu dia. Iya, dia bilang katanya iya yang kental. Nah, iya tuh, bilangin. Lah kentut di mana kentalnya? Kata Katong kopi pakai kentut, emang enak. Tuh. Dia udah pernah ngerasain. Lah gua nanya dibalik ke dia. Lu gua bilang ngopi belum, kata dia kopi pakai kentut, saking kesalnya dia. Emang lu udah pernah? Hah? Hah? Lah lu hadiah ha? Ini mah orang ketemu-temu. Gara-gara bantrok terus. Kita hadiah lagi. Makanya kalau orang ngomong dengerin apa? Coba yang jelas apa? Lu mah enak budek lot, rumah lu banyak, kontrakan lu banyak, mobil lu banyak, iya. Budek doang. Gue besok mau niru budek ah. Boleh tuh. Lu mau budek? Iya kali. Izin ya. dulu sama yang punya hak cipta. Ya. Pak Haji, bagaimana? Saya mau belajar budek supaya kaya. Budek dah lu, Oh. mulai besok lah. Mulai besok? Ya, terima kasih. Pagi nih. Diizinin, Mas. Ya, udah ya. Heeh. Gitu pulang. Iya. Lu ya jalan. Jalan. Heeh, jalan tuh di jalan raya. Pinggiran. Ya, Minggir. pas diklaksonin sama mobil tuh nggak minggir. Oh, jangan minggir. Jangan minggir. Wah, pasti cepet kaya. Tabrak. Ya langsung kaya kan? Mati. Enak tuh mati bungkus kapan tong. Mati. Ya iya kan, ya orang tabrak mobil. Mati. Duitnya banyak dari mana? Duitnya banyak dari mana? Ya enggak, gua mah nggak bakalan mati buru-buru. Awan banyak yang nyelawat. Oh. Ya itu mah mati kayak tapi kagak ngerasain. Selawat tuh. Nanti duitnya gue yang Orang ngurusin. mendingan kagak budek. Biarin susah. Ye, mendingan budek, ntar lu kan mati. Tong. Mati, Han. Biarin emang apa janda lu gak kan tua-tua ini janda lu ada 3. Ya tapi kalau mati gua kadang-kadang bingung. Udah keropak. Jandanya? Tapi kan kalau mati gua bingung ngucapinnya, Han. Kok bingung ngucapinnya? Nah, kalau Oh, iya. Kalau laki-laki? Kalau laki-laki almarhum. Nah, kalau perempuan? Almarhumah. Nah, kalau gua banci. Apaan? Aluminium. Gampang itu ngurusinnya, gua bawa ke kerongsokan. Denger kagak lagi manggut. Emang denger lu dia ngomong? Kalau perempuan almarhumah, kalau mati perempuan. Laki. Perempuan. Perempuan. Kalau perempuan almarhumah kalau mati. Perempuan. Iya, anak kalau laki almarhum. Perempuan. Iya. Dia laki. Kalau laki almarhum, perempuan almarhumah. Iya. Laki nih. Apaan lu? Iya, baik. Kalau perempuan. Iya. Almarhum. Dia si budek kebalik. Lu gak sering dengerin orang majelis talim apa kita kirim doa buat almarhumah? Jelasin buat apa? Nyot bin encit gitu. Kalau laki itu. Atau perempuan. Almarhumah perempuan. Tadi ada yang nanyain lu perempuan cakep banget. Oh. Nanyain lu cewek cakep banget. Tadi lu belakangan tuh. Iya. Ada orang nanya apa tuh sama lu? Sama gua. Oh, nah yang di jalan. Iya, yang di jalan. Iya. Perempuan. Nanya apa teh, Han? Kata dia, Bang Burhan, itu Haji Bolot. Wah, lu duluan nanya. Oh, nah perempuan yang kondangan. Nanya sama gua, Bang Burhan, itu Haji Bolot. Kata lu. Perempuan yang tadi, yang di mobil, yang dekat mobil, yang lu turun gua belakangan. Lu kan jalan tuh, ada perempuan. Iya. Bang Burhan, itu Haji Bolot. Lu nanya gitu. Ya, bodo amat ah. Lu kurang jelas sih. Si Burhan tadi ketemu orang perempuan. Oh, bener. Nah, itu dengan beradab Iya, ya. iya. Ditanya sama Burhan. Salah, Oh, salah. Yang nanya dia, yang nanya. Tuh, perempuan. Nih. Perempuan. Iya. Nanya. Perempuan nih, gua di sono no. Bang Burhan, itu Haji Bolot. Lalu nanya ini. Buset deh, gak tahu tuh perempuan. Nih gua di sini nih. Apa gimana sih lu ngomong? Nih baru Burhan nih nyautin nih, Burhan nih. Ini perempuan. Iya Bu, itu Pak Haji Bolot. Ibu nyautin. Au, ah. Capek emang ngomong sama dia mah ya Tong ya? Iya. Bener. Lah bener-bener aja mau mah budek doang. Apa-apa? 20 juta. Han. Han. Oi. Lu marah. Gue udah nyaut kencang banget masih kata marah. Ngapa? Ini kok udah jauh banget apa lagi deket? Apa sih? Nah. Ya apa lu ini? Ya. Ini biang tekiber. Pakai apa? Masih ada aja yang begini orang ya. Lo ngapa Lot? Masih ada. Lah ini buktinya? Kok belum ada pembersihan? Lah, ntar kalau dia pulang lewat jalan Parung kan bang Satpol PP tuh. Langsung dia dibawa. Memang kenapa? Dinari masih mangkal baik. Buset. Pakai celana anjing. Yeah. Udah nyebut kagak nunjuk pakai kaki. Ini ada ge bukannya celana anjing. Bukan. Legging. Tuh. Legging Lot. Legging bilangin Han. Legging yang melar. Nyanyi dia nih. Bisa tadi udah nyanyi lagu ikan dalam kolam dia. Bisa. Dia nyanyi loh. Bisa. Lagu apa? Lagu apa juga bisa, dangdut bisa. Coba gue pengen tahu. Nih, dengerin. Coba. Lagu ini ya, Cinta Yang Akhir. Cinta Yang Akhir. Hanyalah sebuah pintaku. Ku ucapkan kata yang terakhir. Jangan pakai suara dalam dong, suara luar. Masya Allah, udah uratan saya apa pada kenceng banget masih suara dalam. Lu lagunya ngerti gitu, yang baru dinyanyi sama Katong. Ngerti lagunya? Lagu apa? Ikan dalam kolam. Lu mah ngoblak di ikan mulu dari tadi. Lah, dari tadi kagak pergi-pergi ke kolam. Temen tukang nanggok. Lagu yang pakai ralnya panjang. Oh, pakai ralnya ya, panjang. Coba lagu Cinta Noda Keling. Iya, hitam bego. Ya orang keling ya hitam juga. Coba. Jangan kau tanamkan Ngapain sih Tom? Lu ralnya kepanjangan Han. Emang kalau Cinta Noda Hitam kayak gitu. Ya tapi jangan kayak orang aja, kenapa? Emang gimana coba lu dah? Hadirin yang kami hormati. Heeh. Ini dia, Aluminium akan menyanyi. Dengan lagunya Cinta Noda. Jangan kau tanamkan Oh, itu kayak azan subuh. Nah, iya kalau lagi nonton Kalau di itu kalau sini nonton ya. dia lagi mendusin. Ah, Lagi mama. nyaksiin Mekar Baru. Iya. Nah, kalau yang lagi istirahat. Lagi istirahat. Bangun. Jangan panjang-panjang begitu, ralnya dibedain. Jadi bikin dosa, mati lu, bakar lu, Han. Lah, lu barusan nggak bikin anak Lah, gua. kalau gua mah nggak bikin dosa sama orang, matinya enak. Enak bagaimana? Digoreng. Set, digoreng enak. Digoreng katanya matinya. Dia. Enak tuh lagunya. Nah. Enak dari mana orang Ini kata kemana aja. nyambungnya sih? Lah, jadi susah buat diajak ngomongnya. Lagu mah tadi waktu ral. Jangan kau tanamkan. Tuh lagu. Itu. Ini mah digoreng tadi. Ngapa jadi kata enak? Coba. Ini Cinta Noda Hitam. Jangan kau tanamkan. Lah, iya kayak ajan lagi bayan. Jangan begitu. Iya coba. Burhan yang Lu menarik. nggak apa-apa, ini aja suaranya, kurangin. Lu, disawer, mau disawer, cepetan mau disawer. Lah iya. Duh. Set duitnya. Bayaran emang buat dia suwe banget pakai dikeluar-keluarin. Ini lebih-lebihan Bos Anwar. Iya. Pokoknya dia mah cepet. Ini nyawer ya? Iya, udah cepetan. Jing teng teng jing jing teng jing teng teng. Ntar jing. dulu lah. Jangan kau tanamkan cinta noda hitam hanya untuk membuat kepalsuan penyesalan. Penyesalan. Lebih baik bunuh katong sekarang juga. Ayo. Daripada Dah musrik. Set musrik. Pak Haji Bolot mau nyawer. Yo. Cepat. Dua Dapat duit banyak mah. Sini, sini, sini. Kalau enggak lagu ini dah. Iya. Jangan pakai ral gitu. Lagu Jaipongan, lu kan bisa. Lagu Jaipongan. Mana musiknya? Neng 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 neng. Ayo coba. Lagu apa? Ayo, lu bisa lagu apa? Cepat ini Baji Dora udah mau siap-siap nyawer. Tolong kan lagu. Iya. Asolali. Hawa. Panon dari Pak Haji Bolot, panon dari Bajo Pak Haji Bolot, sorangan Pak Haji Bolot, rambut panjang cemara panjang, saya petang di Pulau Jawa, sampai kapan tidur di ranjang, satu bantal dua kepala. Pak Haji Bolot anu mana? Hari kadion Pak Haji Bolot sing deketan. Hei, goyang. Pak Haji Bolot anu mana? Ah, disawer 500.000. Oh. Dulu. Hebat. Siapa yang ngasih air es sih? Tete gue beku dah nih mah. Bagi dua nih kan gue yang ngelayu dia. Disiram. 500. Oh, basah. Gue lihat tadi Bang Bolot begitu tuh. Ya. Tapi disiram, Man. Ah, merah-merah kan duitnya? Disiram Burhan. Gue sewot. Bagi dua gue. Belum kali kurang ini ya. Dia mah biasa kudu panas dulu. Hei. Penon dari Pak Haji Bolot, Pak Lurah Sustisna anu mana? Aya nama panon dari Pak Lurah Sustisna. Kacang cilik, kacang cinong, kacang panjang digedengan, urang calik baru ngomong, urang lupang lerendengan. Pak Lurah Sutisna Ari Kadion Pak Lurah sing dekatan, sing dekatan. Goyang. Pak Haji Bolot anu mana? Pak Haji Bolot. Gope lagi aja dapetnya. Allah, ini mah apa gatel? Gue sampai lupa. Gope lagi aja, sejuta udah dapet. Diketok. Lumayan gope mah, gope mah. Gope dari mana sih orang kata diketok? Lu Itu tapi bunyi tuh recehannya. Lah iya lu kagak ngeliat diketok. Gua ke sono. Diketok Burhan. Enak Anjing itu. lu. Seh. Goyang depan gua. Lah, udah kayak burung dari Kalimantan. Tak digituin rambut lu. Burung apa namanya yang nyawer kagak gua digetok. Ya Allah, ini mana ada ngasih air. Terbalik itu katong rambutnya katong. Hah? Terbalik udah kayak ondel-ondel lu. Aduh, aduh. Ondel-ondel yang diarak. Ngomong-ngomong bahasa bener-bener. Emang lu bukan disawer? Sawer dari mana? Udah gitu ada Siram. ngasih. Emang apa disiram? Orang lagi nyanyi. Dia mah dari rumah bener dari Bekasi bawa mobil. Iya. Sampai sini emang begini karena emang kerjaannya. Nanti kalau kita pulang kagak begini, kagak dapet duit. Nah, Dapet iya, apa disiram. gua kalau kagak gila kagak dibayar. Makanya besok lu gila lagi ya. Besok gak main enong nih, lu balik lagi kemari sendiri-sendiri. Dan kesini. Oh, banyak yang ngasih duit. Wah, kata disampaikan sama anak-anak lu, orang gila lu, orang gila. Ya gitunya ngempanin keluarga boleh gila juga Han, yang penting pada bisa berak. Bisa makan. Makan doang kagak berak mati. Ngapa jadi lantaran berantem mulu sama lu ya tau nggak? Ya kan kamusnya makan biar bisa makan. Ya. Han. Hei, Gimana lu? ini ngapa jadi sana-sana? Lah, teman di sini nanti jauh banget. Ini kan dikit lagi mau lebaran. Dikit lagi mau puasa. Coba Pertama besoknya tanggal 14 Februari Kita pemilu. pemilihan dulu. Iya, kita himbau ini kepada masyarakat, nyok datang ke TPS, jangan ada yang golput. Jangan. Kita pilih hak suara kita, Iya. siapapun itu pilihan Anda. Sebagai warga negara yang baik, yuk kita datang ke TPS tanggal 14 Februari. Ini bukannya iklan, ini mah nggak ada infoan dari pemerintah. Ini mah kita aja improvisasi. Iya, ngingetin. Ngingetin ya buat semua warga kita. Tanggal 14 kan pemilihan. Itu kan gue udah bilang. Itu tadi dibilangin. Barusan gue bilangin tanggal 14 Februari kita ada pemilihan umum. Jangan golput dah. Kan gue bilang begitu barusan. Udah bilang jangan golput, kita punya hak suara. Iya. Udah bilangin barusan. Karena jangan kalau golput. bukan kita yang milih siapa? Dengar nggak lo sampang nih. Burhan marah mulu. Lagi kan katakan gue udah bilang jangan golput. Masih ngomong juga jangan Ya golput. tapi jangan marah mulu, iga jarang kali lu ya. Iga jarang. Gue masuk angin. Iya, pokoknya mah tanggal 14. Iya, itu pesta rakyat 5 tahun sekali. Demokrasi yang harus kita tentukan luar biasa loh. Itu nanti habis tanggal 14 mulai itu barengan Valentine tuh, tanggal 14 Februari. Yang Valentine. Terus nanti bulan Maret udah masuki bulan puasa. April udah masuk Lebaran, Idul Fitri. Lu mau milih siapa? Pilih. Itu mah rahasia pribadi dong. Lu mau milihin apa? Milihin apa? Ya maksudnya milihin apaan sih? Lu milihin apaan sih? Udah tahu dia menanyanya milihin. Dia akan milih nih. Hah? Milih. Dia punya hak suara. Usia 17 tahun udah punya hak suara mau pilih siapa, pilihannya. Kita nggak kampanye di sini cuma ngingetin sama saudara-saudara kita. Kadang-kadang kita sama keluarga juga nggak tahu. Iya, kan itu Gitu mah kan. rahasia pribadi. Rahasia pribadi. Gua ngomong aja mau Lu ngomong aja. Oh, lu mau ngomong diri ya? Gua mau jangan milih yang lain. Iya. Ah, milihnya? Milih calon presiden. Lah iya gue juga begitu Lah lah. semua juga emang milih presiden. Jangan yang lain. Dengan yang lain. Pilih calon presiden. Iya. Iya masa gue pilih katong apa? Pokoknya dia di situ pemilih ada ansip. DPRD, ada DPR RI, ada Iya. DPD, ada juga presiden. Nah itu nanti hak pilih kita tuh ibu-ibu tuh yang biasanya kurang tahu, nanti informasiin aja dah. Udah dikit lagi soalnya, 10 hari lagi. Ini tanggal 13, 10 hari lagi. 10 hari lagi. Besok udah tanggal 4. Ah, tuh ngomong sama dia. Iya kan besok, ini bukannya besok sekarang. Sekarang tanggal 4 nih, sekarang iya. hari Minggu udah. Berarti 10 hari lagi. 10 hari lagi. Berarti 10 hari lagi. Bukan bulan. Lah iya itu. Kita berduyun-duyun ke TPS. Berduyun-duyun bahasanya. Iya. Ya, iya. Beramai-ramai berduyun-duyun. Berduyun-duyun. Iya ngapa? Kagak ngerti bahasa Inggris ya Han. Bahasa Inggris itu. Iya berduyun-duyun. Bahasa zaman dulu. Nggak apa-apa sih berduyun-duyun, beramai-ramai. Iya. Ini mah kita informasi aja, mengingatkan. Sekarang lagi musim kampanye, biarin yang banyak lagi AA lagi BB, biarin karena emang masing-masing punya haknya. Iya. Gitu. Lot, ini sepertinya situasi dan si kondisi. Cerita masih panjang ini Lenong. Cerita. Cerita masih panjang sebetulnya. Iya. Kita sasarannya mau kemana nih? Kita mau nyari kerjaan. Nyari kerjaan dong. Gue dengar-dengar ada ibu ade orang kaya lagi kurangan pegawai. Saya ikut nggak? Lu jangan ikut ya Tong. Nah, lu kalau ngikut ya udah. Lah ngapa sih? Malu-maluin mulu. Lu kalau ikut dandannya kayak anak laki, jangan kayak begitu, malah-malah lagi bolot aja. Dirubah. Iya, kita ke rumah siapa itu? Ibu Ade. Bu Ade. Yang daerah rumahnya daerah mana Victor. Katanya dia tuh orang kaya lagi butuh kerjaan. Jadi supir apa jadi apa? Kalau mau kita ke sono. Supir mah gue udah biasa. Udah biasa? Iya. Yang nggak biasa apaan lo? Supir mah gue emang. Oh biasa bawa mobil lo? Biasa bawa mobil? Supir. Iya. Cuman gue nggak punya eksim. Mendingan punya kurap kali kan? Nyebut SIM, eksim. Surat izin mengemudi. SIM jangan pakai X. Beda, Iya, X ditambahin X jadi beda. Ayo. Yuk berangkat. Iya dah. Tong lu kalau mau ngikut, gua pesen dandan lu ganti. Salin. Iya. Ya, Ya. Ntar saya nyusul Lu ya. susul ya, gua tunggu di perapatan. Ya. Yuk. Nanti saya pada pergi juga saya ikut. Ntar nyusul. Kampung gua sepi amat. Tenang bang. Masalah itu bocah lagi dicari sama anak buah saya. Yang mana? Udah jangan lu pikirin masalah tuh bocah mah. Sekarang yang lu pikirin tuh lahan gua masih lebar banget. 80% kelapa gading hampir gua kuasain. Kita bikin klaster. Tadi kan lu udah ngeliat bos gua udah pada nyampe. Bagus. Tuh lahan yang kemarin sertifikatnya dulu bawa, itu bakal gue jadiin apartemen. Tuh, yang sebelah sono, yang deket Gombongan, kali gede. Gue mau bikin jalan layang kata ada proyek di sono. Cakep bang. Salam. Salam. Nah, konsumen datang. Ini yang dinamakan orang gedean begini, bajunya rapi, ada kain sarungnya, ada pecinya. Penggede bang, duduk. Terima kasih. Iya. Apa benar ini rumah juragan Tuan Tanah Kelapa Gading? Bener banget, abang nggak salah. Saya putra atu-atunya. Oh gitu. Betul bang. Kedatangan saya kemari sudah tahu. Nah, saya sama abang juga bisa belum kenal bang. Belum kenal. Belum kenal. Nama saya Husen. Abang Husen, ya. Berarti abang orang banyak duit dong. Saya nggak punya duit. Nggak punya duit ngapain ke rumah gua? Saya datang kemarin mau membebasin semua surat tanah yang abang sita di lemari belakang. Surat tanah yang mana yang lu mau omongin? Pakai tanya yang mana? Di Kelapa Gading semua surat tanah ada di rumah di lemari tuan. Lah, udah bener. Ya. Ya ini mah tanah-tanah baba gua tadiannya emang. Sekarang saya mau bawa. Lah enak banget Saya bacot mau lu. serahkan sama masyarakat yang hak miliknya. Eh, orangnya udah pada kagak ada sertifikatnya sama gua. Nggak bisa begitu. Bapak ngambil surat tanah rakyat dengan cara paksa. Eh, nggak ada paksaan, emang dia pada punya utang sama bapak gua tadiannya. Tapi utang mereka nggak sepantasnya dengan surat tanah, nggak seimbang. Eh, kalau lo pengen tahu apa dia pada bisa bayar sama gua? Bukan dia nggak bisa bayar. Tapi emang kelicikan lo, panen lu gagalin, sawahnya dibanjirin, lu kasih hama semua. Biar semuanya kagak bisa bayar utang sama lu, surat tanah lu ambil. Eh, itu mah cara gua. Itu mah taktik Nah, gua. Itu kelicikan lu. Gua mah biar bagaimana yang namanya surat udah di tangan gua itu hak milik gua, lu tahu? Itu kan maksud lu, tapi nggak bisa. Ini hari gua mau hentikan semua perbuatan lu. Eh, kagak segampang lu ngomong bacot lu depan gua. Oh begitu. Eh, lu pulang. Daripada lu pulang kagak ada nyawanya lu tahu. Gua pulang tanpa surat tanah masyarakat. Eh, nggak bahannya. Eh, gua bukan sendiri, gua orang banyak. Lu timbang berdua. Sama siapa lu jalan? Lu kira gua takut? Ini Ahmad. Ahmad yang bapak moyangnya lu siksa, lu bantai, lu paksa, lu surat tanah lu bawa kemari. Emang lagi gua cari. Lu datang kemari bawa nyawa lu tong. Eh, kebetulan. Lu emang saksi hidup atu-atunya. Eh, saudara, gua bilang atuh lagi. Lu mah jangan makin ngurusin urusan surat tanah bapak lu. Eh, tong. Lu mendingan kerja sama gua bagi duit. Enak di sini mah kerja. Kerja. Lu kira kerja jadi lintah darat enak. Eh, lu jangan ngomong gua lintah darat. Apalagi julukan buat pantas buat lo kalau bukan lintah darat. Eh, gua mau orang banyak duit lagu apa juga gua bisa. Oh begitu. Gua mah bisa bayar Lu orang. bisa berundang-undang. Pulang lo. Eh saudara, jangan tengal depan gua. Gua pengen kerja sama sama lo. Eh, gua bukan ngaku kalah, gua bukan ngaku apa sama lo. Sini tong. Maksud lo apa? Gua juga ngerasain gua orang Kelapa Gading. Iya. Gua tahu anak buah gua 1, 2, 3 udah lo bantai. Sekarang begini, gua bukan lagi ngerasa pengen berkelahi sama lo. Gua udah nggak pengen keras-keras lagi sama lo. Bagus, bagus. Nih, sertifikat rumah bapak lo. Lo lihat, bener apa kagak? Sertifikat yang lainnya mana? Bener, simpen. Sertifikat yang lainnya mana? Lo jangan nanyain perkara sertifikat yang lain sama gua. Kita duduk di belakang, kita ngomong baik-baik. Gue kasih, ntar lu anterin ke rumah-rumah orang kampung. Baik kalau gitu. Ayo berangkat. Demikianlah cerita ini kami akhiri sampai di sini. Kami ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.